na lawi, ame ya thor a Junub a Diŋ na la ya ror. Ke ya yök këdiɛ̈n ban pïu dek, Junub a Diŋ na lawi, ame ya thor a Junub a Diŋ na la ya ror. Ke ya yök këdiɛ̈n ban pïu dek. Paan awär bɛ̈c juëc. Amerika man aɣoi tëdan. Ku ka ka tɔ̈ piny. Asma ta Junub da, asma, aja lagina da asma, asma bita Junub da. Lo saaluk gal inta min wen, mush bugul asma bitak min wen, mush bugul de Juba. Lo saaluk ya Abraham, asma bitak munu, bugul de Juba. Lo saalu Nuer inak, gal asma bitak wen, bugul de Juba. Lo saalu wahid Mundari inak, gal asma bitak wen, de Juba. Manatu ita indak hak, ita bikun fi Juba. Anina shab Junubin wahid, anina hukuma wahid, anina shab wahid. Kan ita fi Amerika, kan ita fi China, ana bugul risala bitak, lo ita ma der geni fi garia, ita der geni fi medina, anina birahib bek. Kan fi Amerika, kan fi China, anina binarahib bek. My name is James Ngor Ayuen, engineer for IDPs and returnees settlement. This area is Bilnyang Maram. And where we are standing now, it is a home of Akeny Mawel Anyieth. Thank goes to our President Salva Kiir Mayardit for his message to his people about the agriculture. His message is well understood. He speak to his people, "Go and cultivate." We came, we now about 3 years. Gua lɔŋ cɛy ni lɔŋ in ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci luɔc tɛth lɔŋ wal kɛ cäŋ walɛ. Dhɔr yɔl a Biɛl Nyaŋɛ, te ni thi̱n run 4. Kɔn ni pur, ni lim wi̱i̱ yɛn ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, wala yɛn gua̱a̱r kɔ, wala yɛn kua̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, wala yɛn kuäär Salva Kiir Mayardit. Dirɛ ni nuŋ macini, ni bi pur kɛn tämɛ kɔn pur nɛy kɛ tet kɔn wanɛ, kä thim luɔ̱w nɛy. Mi ni lim wi̱i̱ yɛ jaak wi̱i̱ nɛnɛ kɔn, bia kɔ luɔ̱ kɛ puɔ̱r, kɛ macini thar, kɛ ruɔ̱n wi̱i̱ ben nɔ. Ciɛ mi ci wur mi la cɔal kɛ Ŋɔ̱ɔ̱r Ayuɛn, cɛ pur kɛ mur buɔɔni 201, kä pur kɛ kɛ tetkɛ. Kä duŋ kuɛl pur kɛ macini, guɛy jɛ thilɛ buɔth mi dee kɔn nɛ kä South Sudan. Kä loiku, ɛ bi piny bi piath, ci man nɛ rɛp kuɔn kä, ku lɛn raan ci kä ŋi̱n a piath, kä ben wä kuɔny bi ba bɛy. Ɛn kä kɔrku. Our message to our government, we need water, we need school, we need PHC or primary health unit. We need seeds, agriculture tools, irrigation scheme for crops, and we need security. Shukran le rena Salva Kiir Mayardit be security amulu. Le kan ma fi security, anin kan ma bi kurju zura de. Ana bi gul kaman, shukran le shab ta Junub Sudan, 64 gabila wu gaid fi Bilnyang. Isim tai Abraham Ngong, wa abu tai isim Manyuon, da ana de sultan bita mal de. Wa ana gaid ma akwan bitai, ana ma sultan bita gabila wahid. Ana sultan bita 64 gabila. Ana bi gul kaman, shukran ya jamana, le akwana Bari. Asal al gaid ma ini de, de jana bita Bari. Ku fi nas bi gulu Bari bi aba turab. Le Bari kan bi aba turab, jana de kan ma gaid mai. Asa ini na 4 sena ini, wa nina gaidin kurju ini, wa nina gaidin ini. Ana bi gul shukran le hukuma bita Central Equatoria, shukran le wali, shukran le mapas. An ci piɔ̈u miɛt arëët, ke cï ma nya looi kɛn Akeny Mawel, ku Ŋɔ̈r Ayuɛn, yen ke cä ŋi̱n. Na pur kɔc ë puɔ̈ɔ̈rë, ke yïn raan acï dollar cï tak, wä kɔn niɔu cie kuc dollar, ke cïn ke ber wä nɔ̈k, ke cïn cɔŋ ber wä nɔ̈k. Man an cï piɔ̈u miɛt arëët, në tɔ̈ Bɛ̈nydït piɔ̈u, be lon në, bï ke cɔ, bï ke dhiac ke cɔ yïn, bï ke yiën täŋ piɛth, ben kënë bï rɔt jɔp. Yen ka bï piny, yen ka ben la tueŋ, ben ka bï wɔ ka kɔc piɛth, ke wɔ ye kɔc niɔp cï manë, në rin ke Bɛ̈nydït. Salam alaikum. Ana Ana Sultan Akeny Mawel Anyieth. Ana zol bita Amel de. Fa ana shukur nas television de, nas media de. Fa abugu le kɔc kuɔn tɔ ni Junub, kɔc tɔ shirkat, bakɛ piny Bil Nyaŋ, bakɛ bä pur. Kä kɛ loiku tɛn, ɛ bi cɛ raan ber bɛ la ɣööc ci tayin. So yuku lueel wek bakɛ. Ku kënë ɛ kɛ piny, na cɛ raan gam bä pur, baad pɛi ke rou. Ku ye baad pɛi ke dhic ki tayin du bɛn bei. So rɛp cuk kɛ looi kɛ ɣakä, kënë kɛ kɛ kääcä. Ka kɛ cuk kɛ tɛm kɛ̈t yic. So yuku lueel welcome. Wa nina shukur nas izaa de. Wa shukran jazilan. Okay, thank you so much. This is Mark Ayuen Erjok. I'm also a chief of this area. I'm very happy for this great job, which what we was done, all of us here, we have our garden. So we want to inform our brothers and sisters that let us come to the bush and then we can cultivate. This is a food, this is a food free, without deal. We just cultivate and then your garden will like this one. So alɛ bɛ lɛw kɛ yadɛ, wek ya kɛ cɔɔl, ku lɛ la bakɛ rɔki. Bi kɔc bi pur. Kur thiŋ töŋ kiir ɛ ci kɔc lä miäk kua. Na yuku luui cɛ mɛnɛ, wä kɔk ka̱c kɛ wä dhiɛ wä naŋ nim dum. Wä kɛ ci bä can bu bi lɔ media yic. Wä naŋ nim dum kɔ. So, Ŋɔr Ayuɛn, ku jɔl a raan cɔl Ŋɔŋ Manyuɔn, a ciɛ roŋ a ci dɔc muny nyin, ku in kɛ tɔ̱ wɔk thi̱n. So wee yukɛ cɔl wee Junubin kedhia, ci raan cɔl ku luel ku ŋa̱t i̱ bär, but yuk luel wee Junubin päl kurthiŋ kiir, a dak wɔ kurthiŋ töŋ a le, a ci wɔ thal a thi̱n wadhia, ku bäk rɔki, ti dɛɛni, ɛ cɔl wan wer, bu bɛ ca, ɛ cɔl wan wer ku bär maram ba wä pur rap. Thank you. My name is James Ngor Ayuen, engineer for IDPs and returnees settlement. This area is Bilnyang Maram. And where we are standing now, it is a home of Akeny Mawel Anyieth. Thank goes to our President Salva Kiir Mayardit for his message to his people about the agriculture. His message is well understood. He speak to his people, "Go and cultivate." We came, we now about 3 years. This one you cannot get it without do it. This one, it need a land. This one, it need a people. When there is lands and there is people, there is food. To the people of South Sudan, we have a fertile land. And this fertile lands, it is for ours. It is for the people of the South Sudan. My message to you, I say, come all. Come all, come invest in agriculture. This is a food. This is a food for us all. 64 tribes, this is a food. We now speak to you. I'm one of the IDPs and returnees, came from Uganda, spent 3 years here. I'm now cultivating. So my message to you is come and cultivate. Ana bashkur Rabbana shadid, shadid, shadid. Wa ana bashkur jumla al hena, al anina gaidin ma'ahum. Wa ana kaman bashkur al lajna bita sakafin wala media. Ana farhan shadid be amal wala achievement al amulu sena de fi area da Bilnyang. Wa da dakhil medina. Lo inta mashit le city hena, le medina hena de ma baid. Yimkin be kura ita bishilu de 30 minutes. Bel arabia wala be motor de 20, 15 minutes. Manatu de dakhil medina. Alela, anina ligina, yani, deres. Anina ligina deres fi yom ta lela. We have learned something. Anina taalamna haja lela. Wa da risala le Junub Sudan, le kulu Junubin, sawa kan fi Juba, wala fi America, wala fi China, wala fi Uganda, wala fi ayi dawla al ukhra. In anina ligina daris, wala nina ligina daris, tamam. Al'an, allela shunu? Nina kan bi fakir hajat dal bitala fi wilayat. Hasa de dakhil medina. Nina ligina dura da fi dakhil medina hina bas. Wa da kuruju be shunu? Kuruju be yeden. Shuf kede da. Lo ina man tarfa ena bita kullu dura da, nina yani amalu be yeden. Lei? Lanu shokol ya wada bijibu intaj. Asan kida ana risala bitai le kullu, le nas bitana, bita nas kubar bita hukuma bitana. Sena da, insha Allah, lo nas bada khurju, ana bigaddimu risala bita dam. Ana der hukuma ta nina kili damu shokol da. Lanu shokol da, da akil fresh. Ma jai min ay dawla. Ja akil fresh, ma indi ay dawa fogo. Ana bashkuru Uganda wala dawla al tani al kan akil gi jibu fogo da. Akil da ana bashkuru, lakin akil al jabu min bara da indu dawa. Da asan bi amulu himaya. Himaya, ma bi katul, bi amulu himaya. Lakin lo tawal, khalas bi karab. Lakin akil da ma indu dawa, al burusu asan bi amulu himaya. Himaya to jai fresh min tet. Asan kida ana risala bitai le dawla al ukhra. Junubin al fi Amerika wala fi China. Isa kan kabar da bagder wasulu, please, join your hands and support your fellow brothers and sisters in South Sudan. Anina muhtajin dam, asan kef nina bagder kurju ekat, nina bagder kurju akil ketira fi Junub Sudan, asan jian, haja al adu al kebir, adu al kebir de falas wa jian. Akhiran ana der gul shunu? Haja al nina muhtajin fi Junub Sudan, akhiran ya Junubin lo itakum gi asma, haja al nas muhtajin alo agriculture. Ya nina muhtajin fi Junub Sudan. Haja al fadlu fi Junub da, de agriculture, wa de shunu, wa de development. Shukran lekum. Da ana bashkuru, wa Rabbana ibarikum. Yen ke ŋädi dan ye wɔ pïïr kënë, wɔ cän, an ë cɔl Agɔɔk, Agɔŋ Luɛth. Cän wɔ cï bɛ̈n röör buk luɔi buk bï looi, cï man kɛ̈c wɔ tënë. Kë loiku, ë bï piny bï piath, cï man në rɛp kuɔnkä, ku lɛŋ raan cï ke ŋën apiath, kë bï kë ben wɔ kuɔny bï ba bɛ̈i. Yen ke kɔɔrku. Ana bi shukran Rabbuna, chan wadina fi sena jadid. Wa sena jadid de, le ayi kulu zol, ana bi hub, lo zol dakal fi sena de, ana matakid bi ligo haya kwes, u bi ligo shokol kwes. Number 2, ana bi shukran nas al bata mel al binadi Bilnyang, fogu Sultan Abraham, u nga da, u Tombe, u plus nas al gatin mo, Abuna gaid, Ngora Yuen gaid, Akei gaid, u nas ketir gaitin. Utum bi shufu shokol asa de, de kulu de dura, mal de kulu kuruju, ma fi mal fadi. Mal kulu kuruju. U nas darin ja, lakin nas lisa bi kof. Ya akwana, kalina gul lekum. Mashakil bitana fi Junub ketir. De ma wahid. Fi mashakil zol tani dair geni barau, u fi mashakil zol tani dair geni ma aku, wa aku binaduk ya akwana, tal na geni sawa, ya wa nina bikun murtahin. Ma fi zol bikun murtah lo gaid barau. Lo ma indak akuk, ita ma bikun murtah. Lo ma indak abuk, ita ma bikun murtah. Lo ma indak umak, ita ma bikun murtah. Chala lo ita ga akulu akil bitak barau fi bet, wa aku tak de ma akulu, ita ma bikun murtah. Chala ana lo indu dura alela, ze ma ana lo midu kade, al binadi shunu? So de, ai, de gaid, al binadi kade, de bitai, lakin ana ma bigul ana murtah. Ana ma murtah, because ma indu akwana bitai al fi Junub ini, umon ma indu al ze de. So kalam de, ana ma bikun murtah, ana dair ya akwana. Nas al bisajayin, al dair shokol. Ya akwana, ana bisaja itakum itum shabab bita Junub Sudan. Ana bigul kali tanin sibu mashakil, kali anina mashi fi mashakil bita jan. Mashakil bita jan ya bilimu gelba bitana bikun akwana. Ya bilimu anina kulu bikun shab bita Junub Sudan. Al bihibu badum kulu wahid fi bet bito. Lakin mashakil bikun nas ma bihibu badum. Nas bishakil alela, bukura lo zol intaha min mashakil, zol baruf nafsu to. Ma baruf aku to umbari al shakil mo. Lakin lo da akil, ita baruf zol al umbari kuruju ma ita. Ita baruf de ya akuk. U zol al ita sibu ita fi mashakil, ita mutu, de ma bikun akuk tani. Wo bigeni barau fi kursi bito, ma yal bito barau, De wo barau zatu, akil de ma balag nas, gurush de ma balag nas. Gurush bito al wo gal Junub tana ga kulu. Lakin lo Junub tana ga kulu be dura de ya akwana, ana bi gul itum, sibu mashakil dak. Talikum lana nina fi gaba ini. Wa ana bi shukuru alekum, wa Rabbuna bi saidu. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ee yen kɔc jam tën, an ë cɔl Mary Bila Ajak, an gam, an kɔn Yecu Kritho gam ke ye duluäŋdiɛ̈. Kɔc ke alɛc keek, alɛc Akeny Mawel, ku alɛc Ŋɔŋ Manyuɔn. Kɔc cï wɔ nyuɔ̈th tënë, aca rɔt ka cie riam kɔc kedhie, aye riam raan cï rɔt gam, raan piɔ̈u, ŋɛny piɔ̈u ke rɔt gam. Kɔc kääc tënë aa kɔc Jalɛ. Ŋɔ̈ŋ ë raan Jalɛ, ke cɔk ake raan Jalɛ. Ku kek aa cï tënë lieu. Kek aa wɔ nyuɔ̈th ka piɛthkë. Ku yen ke ye pïïr dak wɔ Jiëëŋ wɔ ye pur. Yen wek kɔc mec. Tiɔp ë rɔt lieu. Tiɔmda ë rɔt lieu. Tiɔp acï ber dhiɛc të wäär, miëth atɔ̈ ë köök yic, ku miëth atɔ̈ piny. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajiɛk. Amen. Kɔckuɔ pälkë wer, ku päl ka thɛɛr yakë käär cïn yic lɔ tueŋ. Ëmɛn cï Uganda paande puɔ̈l, ku ke paanda ka cï cɔl Amerika de, ee cuku luui. Ku na yeku luui ke paanda apiɛth. Paanda cïn awär bɛ̈i. Bɛ̈i ɣɔk ë köök thïn cï man ë wɔ cal Amerika abac ka yeku la kɔɔr. Paanda awär bɛ̈i juëc. Amerika man aɣoi tëdan. Ku ka ka tɔ̈ piny në rin ke Bɛ̈nydït. Alila de ana mabsut. Ana bagul shukran le Rabbuna, hu gadam anina fi sana jadid. Ana bagul kaman shukran le reisna Salva Kiir Mayardit, be security amulu, le kan ma fi security anina kan ma bi kurju zura de. Ana bagul kaman shukran le shab ta Junub Sudan, 64 gabila wu gaid fi Bilnyang. Isim tai Abraham Ngong, ku abu tai isim Manyuon, de ana de sultan bita mal de. Wa ana gaid ma akwan bitai, ana ma sultan bita gabila wahid. Ana sultan bita 64 gabila. Ana bagul kaman shukran ya jamana, le akwana Bari. Asal al gaid ma ini de, de jana bita Bari. Ku fi nas bigulu Bari bi aba turab. Le Bari kan bi aba turab, jana de kan ma gaid mai. Asa ini na 4 sana ini, wa anina gaidin kurju ini, wa anina gaidin ini. Ana bagul shukran le hukuma bita Central Equatoria, shukran le wali, shukran le mapas. Message bitai le junubin. Ya jamana, kele anina sibu mashakil. Aja isim mashakil de, kele anina sibu. Wa anina shil aja isim salam. Ya de kalam ana der gul lekum, sibkum dumna, sibkum alat-tum bi geni fogu, ku talkum ya jamana anina ya kurju. Al kurju ya de bi shil anina gidam. Kele anina shil malota, kele anina kutu aja isim sila tet. Kele anina sib mashakil ta gabel, kele anina eji ya kurju. Ana bagul shukran kaman le nas kan kurju sena al fat. Itum shuftu aja zol isim Akeny Mawil de. Sena al fat hu kan kurju. Hu kan indu 120 shwal bita zura. Ya akwana, zaman sena al fat de, hu lagit dolar. Ku zura al kan kurju hu ma kulu kan ma inta fogu. Ku ana matakid fi sena de, hu bi ligit aktar min 200 shwal bita zura. Ya jamana, junubin, 64 gabila, sibkum mashakil, kutukum sila tet, ku talkum, anina eji kurju. Ana bagul kaman message bitai le returnees and IDPs. Taban mal de kan wadiu le returnees and IDPs, nas kan jere fi Uganda ku Kenya, ku nas kan jayin fi Khartoum. Le ita lisa fi Juba, ita ma indak mal ta sakan, ita ma indak mal ta kurju. Talkum le anina, anina bi wodi lekum wata majan. Ku ita bi kurju, ku anina bi kun sawa. Akir kalam bitai ya jamana. Azura de, kan anina gaid kurju be yadena ku toria. Ana dair hukuma isaid anina be inena ajet. Said anina be ajet ta kurju ze gereda ku ajet tanin nas bi kurju bo. Ku ana bagul le hukuma na, ma fi zol bagder yamul shokol budun hukuma bitau. De ta da abu bita anina Comrade Salva Kiir Mayardit. Simit sot bita anina, said anina be ajet ta kurju, Saada nina kaman be ajat ta moya. Ze dongi ku ajat tanin. Ya de ajat nina derinu. Wa ana bugul ya jamana le junubin, talkum anina yaji Kurju. Lo ma indak haja bita Kurju, tal anina ta baji Kurju be yadena ze anina ze Akeny Mawil u kan Kurju fi sena al fat, ku ligit 120 shual bita zura. Ana matakid, shukran alaikum, Rabbuna bibarikum, Rabbuna bibarik Junub Sudan, ku Rabbuna bibarik rais tanina. Shukran, Rabbuna makum. Ya jamana, de ya u de zira. Itum shufta zira? Ana bugul le 64 gabila bita Junub Sudan. Ana bugul marhaba kum fi Bilnyang. Kede talkum shufu kede. De ya u de. De ya u de zura. A zura anina amulnau de. Anina gaidin fi gaba ini, anina ma indina haja isim gabiliya. Anina katul haja isim gabiliya ku anina definau. Ma fi zol bugulu ya jamana de gabila kede wala gabila kede. Talkum shufkum zura de. Talkum shufkum zura de. A zura de. Ana bugul le zol ma indu shogol. A zol ma indu shogol fi Juba, tal le anina fi Bilnyang. Anina baji wodi lek haja ta shogol fi yom wahid. Ita bi ligit zura, ku ita bi ligit guruj. Lo ita der guruj ita bi logo. Lo ita der zura ita bi logo. Lo ita der ful ita bi ligitu kaman. De haja anina der, de haja anina gaidin gulu. Lo ita der kaman taji nidi mal, anina bi wodi lek shogol ku ita bi nidi mal. Ya de kalam anina derin gul lek. Lo ita der wasa kaman, ita bi ligit wasa. Fi zol bi gulu, ya jamana ma indina haja ta Kurju. Ita bada be toriya ku panga ku haja tanin. Ana bi gulkum ya jamana, kali nina katul haja isim gabiliya, ku anina yaji Kurju, ya de Junub bamshi gidam. Message bitai le Junubin. Message bitai le Junubin. Ya jamana, haja ze de u bi tala tet. Ma bi tala fi mal tani. Talkum ya jamana. Ita baji ligit zira. Ita bi ligit haja ta Kurju. Ita bi ligit mal ita bi num fogu. Ita bi ligit mal ita bakul fogu. Ku ita bakul haja, ku ita bi ligit haja tanin. Shukran alaikum. Marhabkum fi Bilnyang. Marhabkum fi Maram. Marhabkum ya 64 gabila. Gumkum min num. Gumkum min num. Ku talkum fi shogol. Sibkum dumna. Ku talkum beji Kurju. Sibkum marisa. Ku talkum anina yaji Kurju. Sibkum alat ta marisa. Ku talkum anina yaji Kurju. Sibkum alat ta shai. Nas al gaidin fi Juba, fi malat ta shai, fi tehet shajar. Ana bi gul lekum ya jamana, talkum fi Bilnyang, ku itum bi ligit aya bitakum. Ku aya bitakum bi geir, ku itum bi kun 64 gabila. Kali hukuma bitanina yakun wahid, ku Rabbuna yakun wahid, ku raisna yakun wahid, Salva Kiir Mayardit. Shukran alaikum, Rabbuna bibarikum, Rabbuna bibarik Junub Sudan. Shukran. Salam alaikum. Anina shukur hukuma bitana bita Junub Sudan, wa rais bitana. Ana talab min rasa bita Hussein Azalbaga, wazir bita zira, yashuf media bitana de, anina gaidin fi Bilnyang. Wa lo fi kanat, anina bi talab min maktab bita wazir, yasani be taratir. Anina Kurju be sena al fat fi yed bitana. Wa sena de anina Kurju be yed bitana. Ana gaid ma akwan bitai. Gaidin kuluna. Da akwan, ana gaid fi mel ismu Maram. Wa mel de ni mel bita akil. Lo shab bita Junub der yeji, kele tale fi Bilnyang. Aca lɛ̈k mïth akɛckuɔn cï piŋ thoŋ Arabi ku thoŋ Iŋilithe. Bïk bɛ̈n, bïk kɔc pur, buk paanda luɔ̈ɔ̈i, acie buk puɔl wer, buk lɔ̈ɔ̈r diëër, ë nɔŋ kë bï kuɔny wɔ. So ayuk lueel welcome fi Bilnyaŋ, ku buk luui ciɛnkuɔ. Mïth tɔ̈ aɣeer. De kulu zira bitak? Zira de, de zira bitai kulu, ma akuan bitai. Asa de kam fedan? De 30 fedan. De 30 fedan. Ai. Sana al fat kan ligit shunu ake? Sana al fat ana ligitu 120 cual. Mabruk alek. Ita bi shuf fi sana de ita bi ligit shunu? Sena de ana maksud zira bita sena de mumkin bi jibu 500 shwal or bi jibu 600 shwal. Akay, ita gaid shakal barak wala ita gaid shakal ma nas tanin? Ana shakal ma akui bitai ismu Nagong Deng Agok, Thon Biur, Ajang Awan, u Mamada Akur, Godian. Ke ka kɔc tɔ̈ kenë ɣɛn tɛ̈n. So, lɔn lui wɔk tɛ̈n, wɔ pur ke wɔ kɔc cï röt gam, buk pïïr, ku buk kɔc kɔ̈k, buk ke nyuɔ̈th kë loi. Kede ana ba sal ita sual. Fi nas ta ujura ita bijibu, biji kurju mak wala de ita barak? So, ana ma indu kanat bita guruj ashan ajur nas. Anina ba god u bi shakal be yomiya fi mal bita zol wahid, lahadi shogol bi intahi. Kede ana sal ita kaman. Itum gaidin barau, itum Dinka barau, wala itum Nuer barau, wala itum 64 gabila? Mal de anina kutarin, anina 64 gabila, fi Anyuak, fi Shuluk, fi Murle, fi Dinka, fi Nuer. Anina gaidin fi Bilnyang, be yed bita sultan bitana, ismu Abraham ma Tumbe. Akay, nas al gaidin jere na bitak de, fi Bari u Nuer u Anyuak al gaid mak hina? Fi wahid fi Bari fi hina, fi wahid ismu Rasa. Fi. De kude de min wen? U fi Kong fi. Comrade Akay, ana bi gul lek shukran shadid. Asa le zol dair shokol, zol al ma indu shokol fi Juba hinak, le jai hina, ita bi wodi lo haja bita shokol bita shai? Lo zol jai ana bidik mal shokol. Biligitu haja. Lo dair zura, ana bidiu haja basit ashan yakul. Ashan ariftu aku indak shokol ligitu hinak fi Bilnyang. Ata message bitak le hukuma ku Junub Sudan de shunu fi zura bitak de ku hajat bi amulu ku nas gaidin num fi Juba? Message bitana de, ana Comrade Salva Kiir Mayardit ku hukuma kulu. Ana shukur hukuma bita rais bitana, wa ana shukur hukuma bita Junub Sudan. Ayi shab kele yiji u shakal maana sawa, ashan beled bitana mashi gidam. Ita wala ta Bari al gaid hina fi Bilnyang, ita gaid maana hina. Ita bi gul shunu le shab al gaid fi Juba u ma indu shokol? Ana taban bi gul, ana bi rahib bi kulu zol, lanu felan kabar de wakit kan nina semina wakit rais bitana gul, ya jamaa, nas al fi Uganda, wa nas al fi Uganda fi ay dawla kele yarja fi Junub. Lanu jan, yani, nina zatu al fi Uganda, waragat bitana bita UN makful. Akil biga ma gi jibu. Ashan kida nina jina, nina rajana fi beledna. Wa nina ligina beled bitana asa de, je nina asa iriftu hajat del, nina bada kurju, akil biga fi. Wa ana bi gul le nas al felan yom dak, Junubin ketir asa fi tanin al gaidin fi magabir, al gaidin fi John Bosco, al gaidin fi mahalat, fi barandat. Kele yiji, kele yiji, zol yiji, asan yamulu shogol bito, yakurju, asan akil to bitala jede ma bidun be gurush. Kele ita ja, asan ita bi amul lek rakuba, u kele ita ja kurju le ita mahal. Aywa. Comrade Barnaba. Aywa. Ita jana bita Bari, ita jana bita beled de. Ita bi gul shunu al nas gaidin fi UNMISS al ma indu wata? Lemun ja bukra saba, ita bagdar wodi lo wata majan? Nas al gaidin fi UNMISS, kalam de wonusu zaman. Ya jamaa, UNMISS de mahal ta sigin, de ma indu mana. Inta fi dawla bitak, de asma bita Junub Sudan. Asma bita Junub Sudan, de asma inta kan wen, inta kan wen. Ata Ugandan gaidin, asa gaidin Ugandan gaidin fi UNMISS, hum gaidin bara. Fi nas Ethiopian gaidin bara. Teb inta malu fi UNMISS? Ma tala bara, tala bara, tala dum le akhwan bitak asa shuf nina gaidin de. Kam Acholi hina, kam Mundari hina, kam nas, lo kan nas media bagi ruh asan nas zatu nakalim ma muwatanin al gaidin hina. Kan hum bi ruh asan yusuf, asan nas zatu al fi UNMISS bi ruh gal Junubin. U kam Nuer al hina, fi Nuer hina fi mahalat de kulu, kam Nuer asa lo gi hisabu, lo gi wonusu, asan kan media bi ruh asan yusuf Nuer al gaidin, asan hum khaifin au gal bi katulu, ma zol bi katulu. Kam Nuer hina ma katulu. Kwes, Comrade Barnaba. Fi bagi Bari bi gul wata tomun nyakamu, ku mun ma dairin sakan. Ita bi wori lomun shunu, al nas bi gul wata tomun nyakamu de? Ana bi gul, wata al nyakamu taban, wata al nyakamu de ana kan der shuf hal fi bet bita zol kasuru, ma felan hagiga fi, lakin lo zol ruh kasuru bet bita zol, lo zol ruh kasuru bet bita zol, aywa, ta gul bet bitai nyakamu kasuru, tet. Ya hu da, lakin lo bet inta jai jai da, ita bada kurju gaba kida da, nyakamu kef? De gaba ze de. Hu akil da, akil da, de inta ya bakul bara, wala de bisadu hukuma, bisadu Junub kulu? Shuf. Ma ita bugul 64 gabila al gaid fi Junub Sudan. Ita bugul umon talkum anina isharak fi Bilnyang, fi Maram, anina sakan kulu sawa. Nina gaidin sawa, keli nas ja, sena nas kulu. Ma de asma. Asma ta Junub da, asma, aja lagina da asma. Asma bita Junub da. Lo saluk gal inta min wen, musa bugul asma bitak min wen, musa bugul de Juba. Lo saluk ya Abraham, asma bitak munu, ita bugul de Juba. Lo salu Nuer hinak, gal asma bitak wen, bugul de Juba. Lo salu wahid Mundari hinak, gal asma bitak wen, de Juba. Manatu ita inda hak, ita bukun fi Juba. Inda hak. Ma ita bugulu keli Junubin da asma bitanina kulu, keli nas yaji sakan kulu sawa, ku nas akul sawa, ku nas geri sawa. Anina shab Junubin wahid, nina hukuma wahid, nina shab wahid. Kan ita fi Amerika, kan ita fi China, ana bugul risala bitak, lo inta ma der geni fi garya, inta der geni fi medina, anina birahab bek. Kan fi Amerika, kan fi China, anina binarahab bek. Ana bugul lek shukran. Ya. Jana bita Bari. Rabbuna bi barik uta. Rabbuna bi barik Bari. Rabbuna bi barik hukuma tanina. Kada Comrade Agok, ita amulta kam sena ine fi gaba ine? Fi aja ligita fi yom wahid? Ana indi 3 sena ine. Ana gaid murtah. Ana ma indi kof, because ana bishuf, ana ma saragu aja bita zol, wa ana ma nyakam aja bita zol, wa ana zol gi kuruju. Bas zol al gi doru zatu fi gaba bilel de, wo gi fatish akil bito kaman. Asa wo lo shufu zatu lo ligo ana, wo bitala murtah zatu ma indu mashakil. Asa wo bidoru aja to, wo ba shurub moya fi mahal bito, wo barufu. Wokit amulu 4 sena fi gaba ine ita gaid kuruju, ita ligit kam shual? Gaid wada ligo shuwaya bitai, u ma bitimu because akwana bitai lisa gaidin, ma indu. Lo zol jai, bigasimu le nas. Asa nas akwana bitai al kan bidoru ini, umon murtahin, umon ma bitala janin tani. Al fi lian le ana, ma kifaya, because de yiden tai barau, wa akwana tai ma indu. Ana lo ligo 20 shual, 30 shual, 40 shual, u birua. Ana bi wodi le nas. So ana ma bi gul ana indi ajat, wa ana bi salab le nas, kili nas ja. Kili nas ja izid u idamu ana ya akwana fi gaba. De ma yomi ana bi kuruju, wa ana bi kore jan bita nas fi Junub Sudan. Jan ya bi jib mashakil, jan ya bi jib fitina, zol ma bi gibu aku, zol ma bi gibu umu, zol ma bi gibu ukuto, u de kulu kalam jan. Comrade Agok, ita gaid 4 sena ine. I message tak shunu ma Junubin? Fi yom wahid, asa de min ita bada kuruju, ita lisa gaid biu akil bita Uganda de? La, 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 gabel kede zatu ana nisitu akil bita Uganda kef. Dura bitana de nina ga akulu min zaman, ladi asa de. Asa chala lo nina rua fi bet, asa shan ta shuf akil al rakab fi bet, de dura de. So, ana ma akulu akil bita Uganda, wa ana bi gibu, sena al jai de, Rabbuna bi saadu, wa ana bi kuruju ziyada, wa ana bi nadi nas ya akwana talkum jua nyanina ini, kila nina geni. Ya akwana nina geni ini de, nina bi gibu bana nina nas gaidin ini. Anina gabal ketir. Comrade Agok, ita bi gul shunu le Junubin al ma indu mal ta sakan, ku mal ta kuruju, al lisa gaid alab be dumina, ku umon gaidin fi malat, ku umon ma der iji kuruju? Ana bi gul le Junubin ya akwana, kili na shilu gilba bita Rabbuna. Kili na shilu gilba bita mahaba. Ya akwana talkum mahal fadi fi. Ma ta rua degu nafsak, shan bukra ta gulu, asa ana indi plot bitai, wa ana ma biu be gurush. Anina gesim le anina sakit. Ma fi Bari ma shilu wala ay haja, wala munu shilu ay haja. Ay kulu zol gaid murtah fi bet bito bara nas al gaidin ini. Lakin zol al gi kobu, al ma der ja, wal bi gul bukra ana bi ja biu le zol al mashi fatishu, ya akui ita bi ja biu be gurush ketir. Ita bi ja biu be gurush ketir. Lakin ita ja shilu bitak sakit, ita bi kuruju sakit, u Rabbuna bi saadak. Comrade Agok, le zol ja bukra saba, ita bi wodi lo mal sakit majan u dun ay haja? La, ana ma indi mal, ana ma gaid gesim malat. So, wo bi ja bi ligo mahal to fadi fi. Okay, mabruk. Anina bi intaha fi mal de. Anina bi gul shukran le shab ta Junub Sudan. Message bita Junubin de kulu de 64 gabila. Asal del umon malakbatin, fi Nuer, fi Bari, fi Dinka, fi Shuluk, fi ay kulu zol. Anina bi gul le Junubin ya jamana, talkum, ita beji ligit mahal tak majan ine. Kulu ita jai nak fi Juba, kili gabilia imun nak fi Kubur Muhandisin. Ku ita beji fi mal de, u dun gabilia. Al gaid fi mal de, de 64 gabila bita Junub Sudan. Taban anina jayin, nina simina risala. Risala simina. Inta min Bari, inta min Dinka, inta min Suluk, inta min 64 gabila. Wa inta gaid fi Asma hina. Ja ana jai min Uganda. Ana min walad ta beled da, ana min Bari hina. Ana wakit de ma indi bet fi ay makan. Lakin wakit simitu risala gal kulu Junubin biga wahid, nina wahid kuluna, ya wa nina ja gaidna fi mahal wahid. So asan kida mahal da, ita bija, wa ita bidugu le ita mahal taki, wa ita bi amul ma fi zol bishilu. Ya gibel, Comrade Agok bugul, ma fi wala Bari shilu gurush, wala munu shilu gurush. Lakin ita, ka zol bita beled, ita iji amul lek ta kurju. Min ita kun fi medina, ta kun harami, ta katulu nas fi medina. Lanu jian felan bisirak fi haja kab. Hasa shuf nina da, nina kanu ma nas janin yom dak. Hasa nina kan janin, lakin hasa biga jian fat. Lanu nina gaidin na kurju be yeden bitana, wa nina gaidin na akul. Zaman de ya jama, lo fi haja fi badal fi Junub Sudan de, lo fi haja fadal fi Junub Sudan de, de kuruju. Nas ya kuruju. Nas lakadi miten bi akulu akil bita Uganda, akil bita Kenya, akil bita UN, lakadi miten? Nas lazim ya kuruju, asan akil ta nas tanin, nina nasib. Number 2, nas bi amulu telmiya. Nas bi amulu telmiya. Telmiya de yakun muhim. Telmiya yakun muhim shadid. Sana al fat, an ci cual 120 ca yök. Fa wek kɔckuɔ, kë ba lueel tɛ̈n, message ka ba lɛ̈k we. Yïn raan tɔ̈ aɣeer, ku cï mɛnhku yï thiëc, ku luelkë nɔŋ lon kaar ba looi, kë kony. Ë lon ca looi, acïn raan ca lim aɣeer. Anɔŋ wänmäth cɔl Philip Pandäk, atɔ̈ aɣeer. Anɔŋ wänmäth cɔl Deŋ Samuel Deŋ Akec, atɔ̈ aɣeer. Acie ke cïn mat kënë ɣɛn, ku aca kony, yen ka can ë lon looi. Yïn raan tɔ̈ aɣeer, të thiëc mɛnhku yï, ku luel ɛn kɔɔr ba londiɛn looi, kë kony. Abï naŋ kë piɛth cït kënë, kɔc dït kuɔn tɔ̈ akuma yic, we yuk ke cɔɔl. Na nɔŋ raan tɔ̈u, kɔɔr luel ɛn kɔɔr kuɔny ɛn bï pur, ke kuɔnykë. Wek kɔc dït ku aduɔ̈k kɔc woi, wëu yuk ke nyaai, abï wɔ ke bï pol. Ëman thiɔ̈kë, aluelku, language, bï raan cɔl Hussein Azelbaki bï piŋ ke ye wazir bita zira. So, alimku, na tɔ̈ ë piɔ̈u, ke bï wɔ kony ku bï wɔ neem piny Bil Nyaŋ. Wɔ ye kɔc puɔ̈r, wɔ kɔɔr käk puɔ̈r. So, kënë aya lɛɛc të nɔŋ akumada, ku aya lɛɛc të nɔŋ Abraham Ŋɔ̈ŋ man yen bɛ̈nyda, ku wɛ̈t amathiën kääc kënë ɣɛn, ku kënë ɣɛn aa kër mashruwa diɛ, ku lahadi gidam fi mashruwa kebir bita Abraham atɔ̈ tueŋ. So, cuku bɛ döt wɔ bï lɔ piny Bil Nyaŋ, buk lɔ jɔɔk mashruwa, jï mïth ŋɔ̈r Ayuɛn yic, ku yen ke muhandis. So, ɛn cï kɔc ke tënë aca ke leec, wɛ̈t amathiën cath kënë ɣɛn, Ayuen Ɣer Jök, Barnabar Manyɔŋ Geu, Ajaŋ Awan, Deŋ Ajak, Malak. Ku ayuku lɛ̈k Junubin, kɔc tɔ̈ ɣeer, kɔc cï nïïm piny, paan Juba ë paanda wɔdhia. Bäkë, raan kɔɔr tër puɔ̈r, abï tëden puɔ̈r abï yök. Raan kɔɔr tër cieŋ, abï tëden cieŋ abï yök. Na ku kë cɔl gabilia, ku mat wɔ yiic bï 64 gabila, bï wada bï ya tök, ku bï dolada bï ya tök, bï riɛnda bï ya tök, Salva Kiir Mayardit, shukran, Nhialic kenë week. Jala wä thur wala. Jala James. Kidin yako. Ateo. Aywa. Le. Ŋɔ̈r Ayuen ja ba dɔm thok. Ŋö wa ja. Ŋö makarpon kin. Aywa. Ana mabsut jiddan, wa ana shukur Rabbuna, wa Rabbuna yazidu, we baai. Wa ana shakal. Kënë ke paan Maram. Ku paan Maram. Kënë ke paan Maram. Ku paan Maram, kɔc cieŋ en, aa kɔc ke bɔ̈ ɣän wääc, aa ke bɔ̈ Uganda, aa ke bɔ̈ Kenya, aa ke bɔ̈ Ethiopia, aa ke bɔ̈ Congo, aa ke bɔ̈ Khartoum. Kek aa kɔc tɔ̈ piny de Maram, ku jɔl aa IDPs cï ke displace ë South Sudan, tɔ̈ ɣän tɔ̈ ke ke thïn. Our message, ke wɔ ye kɔc IDPs, rau kek ca tïŋ, rau ca tïŋ tɔ̈ mi yen, ee ram ë looi kɔc. Ee looi kɔc ku ke looi kë pinyden. Ee cï la looi tëde raandë, ee piny de Junub. Cï kë cï Garaŋ Mabior cï en e lueel, ku lueel jatkë Madina, jatkë Madina ba yiɛ̈n kɔc. Take town to people. Yen kek cï en e kɔc ke abɛ̈n ëköölë, ku ka nyuc ë Juba cök, ku ka bɛ̈n ake ya Madina, na ye miäk nïnkë, ke tënë ë ya Madina. Ke we ye kɔckuɔ, ke we ye kɔckuɔ, ku yï bɛ̈nyda Kiir Mayar, ke lëuku buk lɛ̈k yïn, wɔ cï yial wei bɛ̈ny. Dɔŋkï aake luɔ̈i wɔɔk ënë, ku kɔ̈k ke loi keek akën bɛ la dhuk. Hal cï ke la waar, acan Junub ke cï system kuany cök. Aye raan luel bï bɛ̈n kenë system de. Ku system wäär cï raan cï appointed, cï set, acïn raan ye bɛ lɔ kuany thok, ku bï bɛ lɔ luɔi. Aye raan ëbën ku wɛɛr wei, cuɛɛr roor system, ku ber gɔl system jadid. Ajiël ë looi system jadid, ke ka run thïn ëtɛ̈ɛ̈n, ke ber cuɛɛr wei. Yïn bɛ̈ny, tɛk, raan ë lɔ madaka kënë, akën bɛ la bɛ̈n piny, acïn pïu wan a run ke 3. Ku ka cïn kɔc bɛ̈n kɔc wa neem dhadu. Bɛ̈ny, ke kɔc ka acï ber dhuk Uganda. Ë kɔc ka acï ber dhuk Uganda aa kɔcku. Ë kɔc ka akɔɔr ba ke neem pïu. Ë kɔc ka akɔɔr ba ke neem gël. Akɔɔr ba gël bɛ̈i tënë. Bï luɔi, bï piööc Junubin. Bï jäl ë weric. Ake yith jäl thiɛɛu, ku luel acï wëu la Central Bank. Cï wëu la Central Bank, alo? Alo, cï wëu la Central Bank? Ke luel a wëu akën la Central Bank. Ai, kalas, duna. Yiëk, Abiɛt, ke kakë kedhie, ke wa ye kɔc bɔ̈ paan de Uganda, aliu wa nhïïm, wa cie kɔ̈k Yiëk, wa cie kɔ̈k Abiɛt, wa kɔ̈k Rap, lok ayï wa gɔ̈k roor ënë, ee lok ade pɔ̈ɔ̈r. Pɔ̈ɔ̈r yen ke këdɛn yen tɔ̈ wa nhïïm. Wëukua, wa jam cï riɛukua cï luɔ. An, jam Arab aluɔ. Na ye raan kɔɔr cual, ke bɔ̈ tën kënë. Na ye raan kɔɔr tɔŋ piny, ke bɔ̈ tën kënë. Aye raan kɔɔr ŋaar, ke bɔ̈ tën kënë. Aye raan kɔɔr koropa, ke bɔ̈ tën kënë. Aye raan kɔɔr bamia, ke bɔ̈ tën kënë. Aye raan kɔɔr samaka, ke bɔ̈ tën kënë. Aye raan kɔɔr riŋ, ke bɔ̈ tën kënë. Acïn kë liu ënë, yen ke South Sudan wäär yen thälku. Na lɔɔr Jabal Kɔth, ler yïn Jabal Kɔth tënë ka cïn raan. Ku acï bɛ la dhuk Uganda ke wa cïn idhin. Wa ye kɔc ye ke neem, wa ye kek assess, wa ye ke tïŋ. Yïn bɛ̈ny, for example, an engineer, this is my ration card from Uganda. This is my ration card. An ke engineer në Rɔŋ ëbën. This idea, ë Garaŋ Mabiör, yen ke nyuth ɣa. Ku luel wek kɔc thiikë, ke an tɔ̈ panydu, wek kɔc thiikë, wek ka bɛ ya engineer. Take it from me, wek ka future engineer. Future engineer anhïïm dham. Anhïïm dhiam ëkööl aka kɔc bɛ̈i. A kɔc bɛ̈i bei piny de Uganda. A kɔc bɛ̈i bei piny de Kenya. A kɔc bɛ̈i bei piny de Khartoum. A kɔc bɛ̈i bei piny de Ethiopia. A kɔc bɛ̈i bei piny de Congo. Ku ka kɔɔr kɔc ke British. The other third group, these are cattle keepers, goat keepers, chicken keepers. Those chicken keepers and goat keepers, they will go to the village. Because the people say, "You are going to, your animal will eat our crop. So be away, be away, be away." So these are the three people that will go to the village. So my message to Junubin, I say today, be awake. These are the people. These are people of South Sudan. They are crying now. They don't want to go back to Uganda. They don't want war. They need peace. Let peace prevail in the country. Let peace prevail in our country. Let peace be here. They are now in Bilnyang, and they don't want to run again. They don't want to run again. Good Samaritan, bring water. Red Army, you are there at the corner. Bring Good Samaritan to Bilnyang. Red Army oyee! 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 Yïn Red Army, wak jiël wa ya rianin in 1987. Ku lɔku luui ku akuma da luui ku join, wek kɔc ke Red Army, ke wa ya rianin, ke wa cïn kɔ̈th alɛth. Na le Kuɔl Manyaŋ tïŋ, ke luel ke kɔckë, ke luel ke kɔckë, acï bï la bɛ̈n Ethiopia, cie Ethiopia wäl an bɛ̈n Bilpam ke kɔc la lil nyuɛn, na ka bï la Bilpam, go luel Nhialic kɔny kɔc. Go Kuɔl Manyaŋ go miɔɔr Malith go bɛ̈i. Malith acuc lëu lir, ayuku lir ë yɔl yïn Kuɔl, go Malith tem röt aja ageer. Ku jɔku Malith jɔku nɛth, ke wa la Panyodo. Jɔku nɛth ke wa la Panyodo. Ke yen Kuɔl Manyaŋ Malith nɔ̈k, aye luel ke kɔckë, ku lek pïïr wadë, ka bï Junub Sudan abï kuɔny kö. Red Army Kuɔl, Kuɔl apïïr, ku raan aye dhuöl lɛɛcde ke kɔc tɔ̈. Nɔl in ca lööm, ba luɔi tënë ŋa? Jalkë.com yic. Bäkë with the program. Bäkë with the program bï paan South Sudan bï kony. Wɔ kɔɔr peace. Wɔ kɔɔr peace dɔɔr. Red Army oyee! Masalam. Kede rutanu be rutan tak, ana ma barif de rutan yatu wunusu, rutanu. Selam nas ya de nas ta Junub. Ita min wen, ita munu? De iza, kalam dura de u shokol de u kef, u shokol kwes wala? Shokol ta dura. Ai, ai, wunusu de isim tak. Isim tai ya Madroscovia. Ana min Madi. Wunus be rutan Madi. Wunus be rutan Madi. Be shokol al ita amulu lela de. Be rutan. Azi anyi yote rosi laka. Ma Madroscovia draro ama mbua, ama mbua, ama dura ga. Kinya bu, kinya di ga Madi ala alo kinsana dujo nyi le tara nye munyi na mbua. Nyolu Medina le di atanya le yo. Abiri ka nyinya. Dubasi nye munyi ni nyi so e ka lueri. Nyi so e ka lueri ka nyi ni gunia di na su. Jo gunia alo nyi ni ba soko a wele nyi alo re ya zira school fees giro, no problem. Lakin amala ama nyi ambua Medina ga nyi fudra biri si. Nye munyi ni ta sore bili nyaga. Ama maram. Manza kwose. Thank you. Bar jam. Bar jam, jam. Jam amer. An ci pur, raba ka an ci tab roki. Aca ka pur guɔm. Jam apia luera. Ɛn an cɔl Rabeka, Amer Abɔi, Abɔi Nyanyaŋ. An ci pur, an ci gum, na rɛɛcic, aca ka pur ke rɛw kɛn acik ca bɛ riak, an lec Nhialic. Rin ke Bɛ̈nydït. Ke kɔc ke, ke ka staff, ke domä, ke an ye engineer, ke ka kɔc ca puɔr ke rɛwkä. Ai Junub Sudan cï man cïn Madi yök ke yiic. Ee miɛt piɔ̈u arëët ënɔŋ wɔɔk, ku ke miɛt piɔ̈u ënɔŋ akumada. Wɔ mit piɔ̈th arëët. Keek acï rɛw ke nɔ̈k cï man cïn ke tïŋ. Ke jït kith muk keek, a pïu yï ke gem, a pïu ke nyɔ̈th. Yïn akuma. Ku acïn raan ber pïu ke nyɔ̈th de kë cï baai bɛ̈ɛ̈i bei. Raan ber pïu ke nyɔ̈th de kë cï baai bɛ̈ɛ̈i bei. Ke kɔc ke akɔɔr pïu. Akɔɔr pïu. Keek aba ke piŋ thok. Këden bï lueel, ku kë bï lɛ̈k akuma Junub. Lueera. Mɛnh thukul kënë akɔɔr wëu ke thukul. Lueera. Wɔ cï piɔ̈u, ajer, wɔ cï piɔ̈u miɛt, rap kuɔn cï bɛ̈n bei. Wël nɔm, wël nɔm. Wɔ cï piɔ̈u miɛt, rap kuɔn cï bɛ̈n bei. Man wɔ mïth thukul wɔ jɔ bïn kör, ë kë buk cam. Man wɔ rɛ̈ɛ̈r piny. Acïn kë lui wɔ support, lakin Nhialic atɔ̈. Rap aa ke yuk ke ŋɔ̈th aa ke bï wɔ luɔi support. Ee yen pan Maram cuk leec. Yen ke dɔm kënë, aca tïŋ, yen ke dɔm kënë, yen ke dɔm diɛ̈ kënë, ke yïn hukuma Junub. Ke yïn ye hukuma Junub, aca ke tïŋ. Ke ka kɔɔr paan Maram ke, yïn ye bɛ̈nyda, Hussein Abdel Baki, ee door du kënë, ee door bïn Junub luɔi, yïn Hussein, kɔckë, acï ber dhuk Uganda, acï ber dhuk Uganda. Akɔɔr bäk bï neem, kɔc piny Maram, aa Junubin, aa 64 tribe, aa nyuc together, aake bɔ̈ në ɣän wääc, kɔ̈k aa bɔ̈ në Kenya, kɔ̈k aa bɔ̈ në Khartoum, kɔ̈k aa bɔ̈ Uganda, ee caap Junub kënë, ee caap tem rap kënë. Kë ca tïŋ, acath kënë bolith, bolith thok kënë keek tiit keek, akɔɔr security cït kënë. Yïn akumada, akɔɔr ba yï cin bɛ̈ɛ̈i bei, akɔɔr ba kɔ̈ɔ̈c wën kɔcku, akɔɔr ba kɔcku, ba ke lor kök. Ee caap kënë, ee caap bam tem rap kënë. Wai jam, kïn ye bɛ̈nyda, Kiir Mayardit, kɔckë, aa Junubin, ku ka cï ber dhuk Uganda. Gua lɔŋ cɛy ner lɔŋ in cï wei mɔ̈ɔ̈n, cï lɔ cï tɛth lɔŋ wal ke cäŋ walɛ, dhɔr yɔl abiɛl nyaŋɛ, tën ë thiŋ run de ŋuan. Kɔn në pur, në lim ke yen cï wei mɔ̈ɔ̈n, wala yen guäär kɔ, wala yen kuäär wei mɔ̈ɔ̈n, wala yen kuäär Salva Kiir Mayardit, dït në nöŋ macini, në bï pur ke tëm kɔn pur në ke tet kɔn wanɛ, ke thim lɔu në. Mënë lim ke ye dia wun në kɔn, bia kɔn luɔ, ke puɔ̈r, ke macini thar, ke ruɔn wï ben nɔ. Ciëm cï wur mi la cuat ke ŋɔ̈ɔ̈r ayuɛn, cï pur, ke mur buɔɔn jɛn arëu, wï ye ba kel, ke pur ke tetkɛ, ke duŋ kuël pur ke macini, guic jɛ, thil abɔ̈ mënde kɔn në ke South Sudan. De nyɔk ke liëm ke yen dial ni kɔn të ke Jubɛ, bia raar bia ke kɔ̈k ke biɛl nyaŋ, ku banɛ bɛ pur kɛɛl, ke banɛ bɛ cäŋ kɛɛl. Cuɔr dual ke ɣöö dɔŋ tëëk ke mënë na wanɛ, thilɛ mënë na wanɛ. Eŋu në naath? Kä mi wiaa ben wiaa wä ŋuan mi duel gɔ̈ɔ̈rä, ba duel gɔ̈ɔ̈rä ba nööŋ. Te diaal tɔ̈ kɛn kɔn nɔŋ de thiëi, ke yek ënɔ, mi ruac ɛmɛ, ɛŋɛn wun nuɔɔrä, ɛŋɛn deputy chairman ë wanɛ, kä zun ke yɛn rɛy thïn ë wanɛ mɛ. Ciötdɛ cɔal ë John Manyaŋ, ɛŋɛn de pɛ̈ɛ̈k wanɔ. Ku shukran. Ana nan jambu hasa ilo lor naga dingi tomore keti lor to ja dingi tomore naga nan wani jambu. Ngutu kolo bon kujen. Do kujen adi Kun an ja Tuinyu, an a rɛm wä ni rɛm kɔ kɛ lɔ ŋutu. Lakin nan jam ba da sa nan lɔm wä ni ŋutu buɔy kor jo. Nan pɔ Uganda, ku kulɔ pɔ POC, kulɔ pɔ UNMISS, kulɔ ŋutu la kɔ juk bɔ, kɛ gaŋa ji ŋutu kaŋ Mundari kulɛ, la kɔ juk bɔ i pirin na gulemo ti kɔnyɔ kɔnyɔ, kulɔ bɔ John Bosco, sɔlɔ sɛ la kulɔ ni bɔ kor jo. Ku dɔmɛ mɛ tara kilo kinyo jilni ke jin kulɔ jɔrɛ parik. I dika sɔlɔ ja jambu mi ni nyu. Ŋutu ŋadi gɛlɛŋ kori kɛ dam kun gbɔ gɛlɛŋ. Ŋadi gɛlɛŋ kulɔ mɔga kulɔ asara ŋutu loŋ, kulɔ ŋutu loŋ apok, kulɔ isirin, kulɔ muda. So, kujen na naron, ti ŋutu kulɔ pɔni. Ti keta keta berik. Anye kula de kala kolo ŋutu kolo iku kujen na, ai de kele ki kolo ŋutu, ye kona na keta to jonano. Ma keti ti mor ndi kolo Junubin. Kolo Junubin asa mede ŋulu. A de lo jambo lo de kar jambo ŋulu Nuer tat. U Acholi katani. U ŋutu kolo len katani askela no. Ai de kele ki, ko ye jamba de ye bar, iku kujen na kurjo, iku kujen na po, ye mara kinja. Ai de koro kondinyo. Ma ti mor njita. Ku ŋo naron kata mete be ŋo naron na pa da. Asa yela bɔ kolo ya kona kene ŋo naron. I kolo bɔ ni eron, i bɔ kasa kolo ŋutu, i bɔ ye korju, i korju lengi pirna geleng. Ŋa de ti koru kunda kulu alo kete koru kunjilo, alo koru kunjilo. Asa de mene kinyo nanu la ka yiri sa ko tu ŋerot. Kinyo kulu, kulu, kulu la ka de nyu ŋerot. So, nan longu ŋutu kan kolo ade teta po mor njita i Junubin kiden. Ana pirina longu na da asmana. Asmana ye kele ki ŋa, ye kele ki ŋutu. Kude ye kele ki kule, ma asmana, yi ling bo katani eron. Ti mor njita aye kula de kilo de monju, aye de monji la kade nano. Ku yi ma monju, aye tata ta ko magor. Lakin aye ni ma monju, ti ponita. Anye ni juju kin ŋar juna kinyo pirina geleng. So, ana ma indi kalam ketir, de yaw kalam. Ana gutta, anina lazim nalim sawa ka Junubin, niji fi mahal wahid. Lanu de 64 gabila. 64 gabila de, nina kulu gaidin de, de asma de, de asma tanina. Sala la ita wen, la ita wen, nas Sup, nas Ethiopin, nas Somalin. Musu mu gaidin fi asma de bi turuju, ma bi jol bi turuju. Ugandin, nas munu kulu gaidin. So, nina kele ma kaf. Nina kele ma kof, kan ita fi UNMISS, suf akwan bitak ya fi UNMISS. Lo ita fi John Bosco, lo ita fi magabir, je nas al ketir ita nana, al ta baridain ne, nas ketir tala min magabir. Al kan ita ginu ma zol meyit. Ma mumkin, de beled bitak, u de bet bitak. Malu ita ginu fi magabir. Malu ita ginu fi UNMISS. Tale bara, san nina namul sokol de sawa, san Junub ma yahtaj. Suf akil al gi jibu fi Uganda de, asa ya mada akil. Akil gi jibu fi Uganda, nina naskuru Ugandin. Nina naskuru mulakin. Akil al gi jibu nani gi kutu dawa. Asan ma ya karab. Gi kutu dawa. U lo tawal kalas akil de ya bi jibu gurha. Ya bi jibu ay batatis. Ya bi jibu. Lanu fi dawa fogo. Lakin akil de, dura tanna de, ma fogo dawa. Fresh. De fresh akil. Ma indu dawa, ma indu ay haja al gul bi sala lo geni kam. Ma indi. Ya jamaa, ma fi haja ketir. Nina naskuru rais bitana. Nina naskuru hukuma kulu. U nina naskuru nas al felan, al gaidin hina ma kof. Ma ta kof Murle. Hata Murle zatu fi tani hina. Nina gaidin ma Murle. Fi wa um abuna adil. Mina Murle, huwa abuna zatu. Huwa gaidin ma hina, ma iyal bito kulu. Huwa kurju. Ma nina ma kof ay zol. Wa kaman risala bitai le kulu gabila. Ya jamaa, jamaa na le Junub Sudan der, haja le Junub Sudan der da. Junub Sudan tani ma der sakila. Junub Sudan der hajaten. Haja gina din namur wahid telmiya. Junub Sudan der telmiya, wa agriculture kurju. Ma fi haja tani Junub Sudan der. Ma nas harib. Kam sena lo inta bara fi Anyanya 1 le kadi fi zaman ta SPLA? De kam sinin. Zaman inta ta sakala inta. Ita kan der sakala, wallahi Rabbana zatu ya bi sofak. Ma nina ya, ma fi zol ya bi sofak. Lakin zaman de ta telmiya wa kurju. Le kadi miten nina derin UNMISS ya jamaa, akil ta UNMISS, UN? Le kadi miten nina derin akil ta Uganda wala yatu dawla? Baad shuwa nas de be gada gal ma fi akil. Nina banamulu sunu? Ya jamaa, nina Junubin, nina nas, nina ma gurud, nina ma hayawanat, nina nas. Nina je Uganda gi kurju, kali nina kurju. Je UN gi kurju, kali nina kurju. De risala al ana bi gedimu le kulu Junubin. Kan ita fi Amerika, saidu sokol de. De kurju be iden. Asa lo kan fi makana, bir, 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 kan makana de bi amulu sunu? Kan mahal de kulu, akil de kulu. Nina zatu dawla ta Junub Sudan bagdar akil dawla tani. Fi duwal asa ma inda akil. Lanu ma indi zira, ma indi turab je Junub Sudan de. Asa turab de ana simit kabar fi matar hinak. Gi sunu fi Israel? Bita tamatim, bita sunu? De turab de. Turab de ma fi dawla indu. Ma fi dawla fi alam kulu. Ma fi dawla indu turab ta Junub Sudan de. Sala kan de hajar wala sunu bi gum fi beled de. So kalina na kurju. Shukran alaikum. Rin ŋö Bɛ̈nydït. Kë kaar ba lueel, ɣɛn cï bï jam ka juëc. Kɔc ba ke leec aa kɔc ke bï kɔc cï tɛ̈n kën. Ɣɛn ya Bärɛm Ŋɔŋ. Akec yïn yï cï pur run wäär ke cuk tïŋ bɛ̈ny. Shukran, ca wä nyuɔth puɔr. Wok kɛ yok lueel, wek kɔc kuɔn tɔ Madina yic. Tɔ kɛ yi rɛɛr abac. Tiŋ. Tiŋ ki ci rɔ looi ë köölë. Ki buk a lɔ kɔr Madina, ë mele ki cie pur. Ki buk a lɔ kɔr ë zet ë cie pur. So ka cam kek ben acuk ke pur. Sukar yen ke ken ku pur. Ku ka bi ben dhiɛl. So wek kɔc tɔ Madina, ku bi wek wä kony. Na zet abuk dhil pur, zet de ya simsim ë nyuɔm. Kuany ke wok ke geth, bi wok ke bɛ ya pur. Ka ka ke pur ke kɔc kɔk. Ku na nɔŋ ku geth, ke macaria kua juëc. Wek ca ke lec acan ba wok dhil support ni luɔi. Ki ci looi yen ke kɔc ca lɔ tueŋ. Ku na cin ki ci looi, ke wec ci lɔ tueŋ. Ke ye Uganda bɛ ɣaac, ë ke ye pur kɔc kɔk, ku ë ke ye pur machine. So na ci kɔc nyuɔth puɔr, ku tiɔp adit, ke ye luel ba tiɔmdu ba pal ŋa, bär ba be pur thin. Ci kɔc kɔk rɛɛr. Wo nɔŋ run ke diäk, ku wo lɔ run ŋuan mɛn. Cuɛl ke run wäär, acï bï bɛ thöŋ kën cuɛl ke run. Raan nɔŋ cuɛl ke 15 wäär, abï nɛŋ 25. Raan nɔŋ 30, ku ke kök. Aloi ku wo kök. So we yak yɔ̈ɔ̈k ku luɛl bäkë. Ku thɛmkë ba wo support ë pur, ku ba wo support ë pïu. Mɛn cien amɛi yen ka bï wo cien pïu. Kërë pïu, bï we wo dhil kony we kɔc kua. So ɛn an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Wɔ cï naŋ experience ëtën kënë. Experience ë pɔɔr. Wɔ kɔc ciŋ paan ë Bil Nyaŋ ëtënë. Acu nyic ye pɛɛide na pɔɔrë, ke rɛɛuku bï yiëndë. Pɔɔr, ë kör ba thol pɛɛi tök, ë kör ba thol pɛɛi rou, ë kör ba thol pɛɛi diäk. Na ye pɛɛi ŋuan ke deŋ atueny. Na ye pɛɛi ŋuan, ke yïn cum tɔŋ piny. Tɔŋ piny, na ye pɛɛi dhorou, ke tɔŋ piny abï bei ku kuek, ku ber dhuɔ̈k piny, ber com. Aye pɛɛi 11, ke tɔŋ piny awec ba en. Man wɔ, wɔ pur arou, wɔ pur arou. Mïth piny en ayuk ë cam arou. Kënë ëcï nɔm thiäŋ, because yen ë pok, ë cï pith, ku ke cï com ë dumur. Yen ka yï we tïŋ ke yï lɛ. Yen ke dom lɔ̈ɔ̈ŋ nhial yen ë tem kënë. Yen ke dom kënë. Ë lui supported, naŋ cït kadiɛ̈n ca gɔ̈ɔ̈r, aye cɔl South Sudan Tax Pay. Tax pay, you do your tax, ku riɔp pïïr. Ë lon yï looi cin, ba këdu looi cindu, na ca luui cin, ke yïn riɔp, ke yïn yök adiɛɛŋku, ku riɔpï. Yen ke luɔi ɛn ë dom kënë. Ku ke caap ë Junub acï luɔi. Diɔ̈ɔ̈r ke yak piŋ ke jam dom yiic. Anaŋ yic Dhandi, anaŋ yic Mandari, anaŋ yic Dinka, anaŋ yic Nuɛɛr, anaŋ yic Acoli, anaŋ yic Latuko, anaŋ yic Murle. Yen ke dom kënë. Ku caap atɔ̈ thïn, caap atɔ̈ dom yiic. Rɛ̈ɛ̈ukë aake pur kek pɛɛi bɛ̈r. Yen ke pur kek. Ku naŋ ke jël ke pur pɛɛi dhetem, ë jël ke yiëndë, ë jël ke piath arëët. Kë lë ba lɛ akumada, bɛ̈nyda Kiir Mayardit, man kääc ɛn domdiɛ̈, an ë bɔ̈ ke an ɣääc wäär paan Uganda. An ë cï kɛ̈r Uganda wäär 2013. Guɔ lɔ ku ya pur. Wäär cï Museveni cï en la cɔɔl, ku luel kɔcku abɛ̈n Uganda. Aca bï luel yïn Kiir, ku luel nyuɔ̈ɔ̈c ke, go Museveni go wɔ nyuɔ̈ɔ̈c, ku yïn wɔ cin pur, ku pur ku yuku pur. Wɔ cï piëëc, wɔ cï piëëc pɔ̈ɔ̈r. Wɔ cï bɛ la bɛ̈n mɛɛn. Yïn cï wɔ bɛ nyuɔ̈ɔ̈c. Kë jɔlku kɔɔr naŋ yï bɛ̈ny, aa pïu. Kë jɔlku kɔɔr naŋ yï, ee thukul mïthkua. Thukul mïth arir arëët. Thukul mïth arir arëët. Acan mïth abï tɔ̈ kenë yïn, ku acïn të yök ke thukul thïn. Ke yïn ber pur wudë, ma ke yïn cï pur. Message dun wäär ke kënë aka luel Kiir Mayardit bäk bei, bäk bei bä la pur. Wɔ cï bɛ̈n bei awɔɔkë. Message ë piŋ. Jɔl wɔ tuɔi Good Samaritan bɛ̈ny. Tuɔi kɔcku Good Samaritan. Tuɔi kɔcku security. Bï Junub rɔt piööc, ka bï rɔt piööc në ka ye ke looi. Wɔ ye luui, raan aye piööc në kë ye looi. Message du acän ba nyic message ye la biic, ke ba wɔ tuɔ̈c kɔc, bï pinynɔm bï tïŋ. Kë message dun wäär ye lueel bäk bei ba la pur, ke ke jäl la biic. Yen we wɛ̈ɛ̈r amäthkiɛ̈, ku nyïïr akäckiɛ̈, tɔ̈ aɣeer. Yïn ë cï lɔ aɣeer abac, yïn ë lɔ aɣeer ë luɔi. An, matakit, kɔc juëc wek tɔ̈ aɣeer ë tï ke wëu yuk ke lim naŋ wek, luelku miɔc wɔk wëu. Acïn raan rɛ̈ɛ̈r ye kawaja dɔm baai. Aa ka ya ke looi në wecin ë cinkuɔn. Kɔc kɔ̈k ë week aa tɔ̈ dhëraic, kɔc kɔ̈k ë week aa mɛi ɣɔ̈k, kɔc kɔ̈k aa mɛi ŋö, ë kuat kë ye looi miëth raan ëbën, ye cin looi, kɔc kɔ̈k aa buɔ̈th, kɔc kɔ̈k aa yï, kɔc kɔ̈k aa wuthɛɛth, kɔc kɔ̈k aa lawyers, kɔc kɔ̈k aa ŋö, acie dhöl tök yen ë pïïr. An jam mïth akäckiɛ̈. An raan naŋ dom ëköölë. An young accountant by professional in University of Bahr el Ghazal, College of Economic and Social Study. Yen ke thɔ̈k ɛn thïn. Ee kë cï Nhialic acï gam. Wäär thɛm ɛn roŋ, alɛɛc ɛn Bɛ̈nyda, ku ka lɛɛc ɛn Nhialic de pan nhial, man cï wɔ tuɔ̈c, Bishop Edward Tombe, on behalf of Badia Aromo for His Episcopal Church of South Sudan. Wäär cï en bɛ̈n tënë, ë wɔ bless, ku ke rap acï ke bless, bɛ̈n Bishop Edward Tombe, yen ka naŋ ke rɛ̈ɛ̈u ke ëköölë. Adekï raan pɛɛi bɛ̈r, adekï naŋ ke rɛ̈ɛ̈u kë, të cïn rɛ̈ɛ̈u naŋ ŋic Nhialic. Bɛ̈n Bishop yadë, from here across it, it is 208 meters. And then when you came where we went there, it is 664 meters by 208. You get the total square meters. And divided by acre, you get the total acre of this farm. I did not calculate it, and I know what I did. You have seen now the beautiful it is. You have seen the beautiful it is. It having a type, different type, but this one is very few, and this one is very many. So this one also is very few. It's not many. You have seen. We are very happy. This is our security. It's protect those who have been in the farm here. Akon Gak, Gaŋ Rɛɛc. Yen an tɔ̈ piny de Maram. Car Maram. Bil Nyaŋ. Yen kë luelku. Wɔ bɔ̈ tër tem ram man ŋë kala ya diɛ̈k ɛn. Jɔl a cär cär de thïn. Yen mïth cï ke piɔ̈ɔ̈th looi, a wɔ wɛɛi. Yen raan ëbɛ̈n, akɔɔrku bɛ̈n tënë, ku bï cɔk, bï cou. Yen kɔc cie lon ë ta, acuk ke leec. Yen wɔ bɔ̈ rök, yen ke col de rök, ke kɔɔr kɔc aa col rök, yen ka ben cɔk jäl. Ku yen ka ben kɔ̈k juëc kɔ̈k, yen ka bï ke jäl. Yen kë cï wɔ nuaan, ee kë yï wɔ ke puur ë toria. Ku na nɔŋ macin, cï man rap kë cï luɔɔ, ka lëu bï nɔŋ degek. Ku pïu aliu, man kɔc ala yal rökï, ku acïn pïu acïn dɔŋ yiic. Ee kënë, ku nɔŋ kɔc ë tɔ̈, ku yïk piŋ, ku ye rökda, ë jek pacɔ̈k, ë ka kɔɔr ba wɔ kony. Macin bï kɔn a pur, tiŋ niɔp cï bɛ̈n roŋ, ku nɔŋ mɛnh thoŋ ril, cï man ë mïth cï wɔ wɛɛikë. Ë ka kɔɔr cï man ë daai dïït rɛ̈ɛ̈r tënë, ë bɛ̈n man piny Maram ka cïn nɔm meth, ku na nɔŋ raan nɔŋ macin ka luel amar ke dom ë daai dïït thïn. Yen ka ku puɔ̈r arir. Kɔc ca luui nɔŋ wën thiin tɛ̈ jiël raan ye tɛ̈u macin raan dɛ̈ kɔ̈u ka cïn kë kuny wɔɔk. Ku acï kɔn pïïr ku acïn kë camku. Yen ë kënë acï wɔ we leec, raan cï kënë looi ëköölë. Acuk leec, ku yen ka cɔk ke mïth kë jam keek. Ku kër pïu ka thön ku week. Na yïk jam kër pïu, ku wac dek pïu piny, bï thiu wɔ bur, ka ba rɛɛm, bï kɔc dɔm, ë ka cuk nyic. Ee Nhialic paan nhial yen ka bï tɔ̈ kenë wɔ. Yen la thou. Thou na cɔk, Acɔŋ Deŋ. Yïn akuma, acïn dɛ ye wɔ mol, ee yïn ku Nhialic. Ka nuan wɔ atɔ̈, wɔ kɔn niɔpkë, cï man tɔ̈ ɛn. Ɛn raan niɔp, ku ɛn anɔŋ mɛnh thiin, anɔŋ guŋ thiin tɔ̈ cïmën. Ka ya lueel a jɔ padë. Ba mɛnh ba jɔ kɔ̈u pïu an tɔ̈ wa ye dek pïu piny. Cam yen ke ke yuku looi, an kɔɔr ma ciëndë bï cam. Ku bï mɛnh thiin yen bï ya cath ɣɛɛric. Aguɔ cam, guɔ pïïr. Ku ba pïïr, ku ba pïïr ya yïn. Ke ye yïn, yïn akuma. Yïn ke raan kɔn niɔp. Yïn ke raan acï ber. Yen ke luelku ka acïn dɛ yuku muɔl të nɔŋ yï. Ë ba piny, ca ye piny. Ei, bara. Ee yen we mïth ke baai, ɛn cɔl Nyaluak Maluɛth. Ɛn ë raan wur. Ku man jam ɛn, ɛn bä wur. Aɣööc dïgïk ke wɔ bil piɔ̈ɔ̈th. Araan wɔɔk abï pur bï pïïr tucde. Can ke cɔl dïgïk tï en ë wöl thïn acuny, aye wöl jɔk. Ayen apiɛth ba pur, ago pïïr tucdu. Man cïn amɛ̈i amɛ dhuur, ku na ya la ruëër, ka la dhuk ba pur. Yen we mïth ke Nhialic, kë kɔɔrku tɔŋ we, wɔ kɔɔr dɔŋki, wɔ kɔɔr ajath kana, wɔ kɔɔr thukul, ka ka jiɛm wɔ ke thïn. Yen we mïth ke Nhialic, we cuk ke leec këpiɛth. Oo, ee yen, ba ye paan piɛth, naŋ mïth, ka nuan kɔc ke ka jɔ tɔ̈, can ba ye paan cï dït. Yen tïŋ, cï man de ka kiën luɔi kek man ai käŋ. Ee ba yen acïn kɔc ke tɔ̈ ke cï piɛth. Yen ke ke ca bï yök man, ku ba ye guɔ̈p apiɛth. Rin kï an cɔl Akuɔl Atem, ke Majäŋ. Wee an, an bɔ̈ Uganda, an kï ke jɔ bɛ̈n kam ë käŋ. Mïth kï man acak waar rou. Acak waan Uganda. Paan cɔl Nyumäthi, yen de të ciɛŋ. Ku na ca bɛ̈n wään, ku bɔ̈ ku yɔ̈k paanda, ke ke dït thiäŋ. Kɔc cï man ke yɛn amɛ̈r rot. Ba ya woi ke ɣɔ̈ɔ̈r ca rëër. Yen ke kɔc ariɔc piɔ̈ɔ̈th. Ku ba ya piɛth cïn kë töŋ. Ku të yom de paan, paan piɛth arëët. Aca bï lɔc, ba raar rëër thïn. Ku ba ya cïn pïu. Yen ke mïcïla ya pïu piny ku man bï pɛɛi röt, rou bɛ̈n man abï guɔ cïn pïu. Ka juëc aa dak thïn. Atha luɔi yï cin man ka ye yïn e pur ke, aka pur ke kɔc cin. Ye rɛ̈u ku ka ye käk raan dë? Aya doi kë. Yïn ke pur käku? An ke pur käk ya. An pur Uganda ku raan jɔ pur tën mony paan dia tɔ̈ tën cieŋ paan nɔŋ run ke diäk tën. Yɔŋ ye luɔi wek Uganda? Uganda wɔ pur thïn cï man ye wɔ pur tën. Ku cïn ta yen, ta yen e jäl. Ku lui wek ŋö dë? E mïth ke ka gɛ̈r. Mïth atɔ̈ thukul yic. Ye ŋa ye thukul yï? Thukul e UN ka yï ke ɣɔn. UN ke ye wek? Ku UN acï ja jäl. Ka jɔ dhiac ke gɛ̈r thïn acan ka ke yï ke ɣɔn ai ɣöt ke ai dhïŋkï ka cïn ke bɛ ger ke gup. Ku man ŋɛk ë mɛnhde jɔ cuar piny, këth kakuɔn cak looi cïn ke rɔk rɔk. Ku man cïn jäl abɛ̈n akumadu, yɔŋ yï kɔɔr ba lɛ̈k akumadu? Këda. Ka juëc aa dak rɔt, can baai ku ɣap en ke kör ka bï ke baai ɣau. Ëntï, man de an wään ë run man ë nɔn akër aŋeer ë kër riɔ̈ɔ̈c. Na tɔ̈ baai ke nɛŋ kɔc apiɛth. Man kɔc tit kɔc ku bï adu bï ya mɛi kɛn kɔc, mak kɔc aŋer nɔn, ku man aca bɛ̈n tïŋ man kɔc akën ŋer lon. Aman acïn kë lëu bï raan yïk. Awek kör mac ca mat ku wek kör kɔɔr. Raan alëu bï miɔɔc ke bï en, kë ben bɛ lui ton ton rakup acan ba ɣap ë kënɛn ë ɣau mac ca mac. Ku wek kɔɔr security. Aiwa, ku baai bï tɔ̈ ke. Ku wek kɔɔr thukul. Ku wek kɔɔr thukul, thukul aliu. Ku wek kɔɔr pan akim. Ku wek kɔɔr pan akim. Ben yak tïŋ ku ca lan cieŋ ke tɔ̈ ben akuma. Wɔ ka Bol in thör ni. A raan jam ɣɔn wek cieŋ alan jamer, an cɔl Duɔm Anyaŋ Duɔm. An musaid bital bolis. Ku an ka muk tënë. Ke an ka muk Bil Nyaŋ, au Maram, zone 1, au zone A. An tɔ̈ wan malazim awal, e kë cɔl Joint Operation Center 6. So wɔ tɔ̈ tënë, ke ye wɔ ya akuma rɛ̈ɛ̈r tënë. E nukta bolis kënë, ku ke nukta de Joint Operation. So we lec keek, we kɔc media cï bɛ̈n, ku akumada, ë paan acieŋku, ku ayuku lueel daai kënë wɔɔk. Wɔ ka kɔc baai wɔ security cï ke bɛ̈i wäär. Ku wɔ rɛ̈ɛ̈r tënë, ku ka nhiaar bï wɔ miɔɔc aya. Ku buk paan bï gël, paan ayuk ɣoi mɔ të nïn tɔ̈ thïn. Apiɛth bï ke gël ku bï këdɛn camkë, atɔ̈ man ë ke lääu. A raan acï ber ba jam ke lueel ke ye dap pei ye camde ka jël a ɣoi cök bï bɛ̈n bei. Ku riööc wäär, riööc ke pol kakɛn ke rap ca dɛ̈ wei, rap adɛ̈ wei arëtic. Can ala raan bï wäär bï domde la pur thok ala riööc. Yen ke cɔ̈ɔ̈kde, en a ɣoiku, ke wɔk ya waida, adɛnda apiɛth bï ŋadï ku baai adït, baai ë lɔ aɣet cï nyin adet, ku ke lɔ agut cï Kondokor, ku ke të tiit ëbɛ̈n kënë, ku ka kɔc pur, a kɔc bɛ̈n bei në Junub yic ëbɛ̈n, gabɛl ke Junub al Sudan. So wɔ nhiaarku ba wɔ piŋ, ku ka nhiaarku ba paan support, kë rëër yen cu yök baai tënë, pïu aliu. Dɔŋkï yakë week piny, a raan jam wek an naŋ run ke diäk tënë. Dɔŋkï yakë week piny, ku lɔn ku acïn mathir cï ke looi awën ben ë pïu ke cath. Ke dek kë man en yek jäl dek ë nyɔ̈th. Ku nyɔ̈th abï tɛ̈m man yen pɛɛi tök, acïn pïu bï ba ŋadï. Ku apïïr man en ke jäl looi të apïr, atɔ̈ ku en ke yen ɣɔ̈k dek, ku thöö. Ku en ka bï ba la dei raan. So na täkë, ke we kuanykï ke kɔ̈kkë. Wɔ jam ku wɔ ya akuma, ku kë cuk tïŋ, acuk tïŋ. Ku bɛ̈nydiɛ̈ yen muk tënë. Ɛn ë David Marial Nyanduk, malath Benguel bita Sector 6. Ana muwazzaf Zone A fi mahal ismu Marama. Yau ana masuk Marama, malath Benguel. Yau masuk mantiga. Fi joint operation, fi jaz, fi bolis. Yau anina gaidin fog hina. Ku mahal anina gaidin fog de, anina gaidin be giyada bita magadam. Ismu Angelo, Angelo Duop. Angelo Duop ya gaid maana hina. Sultan kabir ismu Ali Rayuen. Ali Rayuen asa yau gaid adina dam asa. Al marat bijib lena akil, bijib lena hajat. Gai Nial bardo. Kan anina jamaa ma indina kalam katir. Anina security gaid hina fi gaba hina fi mahal ismu Marama. Wa Marama de akil marak fiu katir. Akil ismu to kej de tala fiu katir. Ismu Murle de ya bi tab nas shadid. Murle dair shil bugar, dair shil yal. De ya ashan bitom anina gaidin fi gaba hina. Ashan nakun security bita nas del. Wa anina kaman intum wadamna kaman be moya. Moya asa biga mafi asa, moya mafi. Tanker ma beji. Wa anina gaidin bas be moya al ba furau tehet dak. Yau anina balga moya fogo. Bad marat zatu Murle lo ja zatu, bi dofun moya de. Bi shil moya bi dofun ras bir wa bamshi. De yau asa anina gaidin fogo asa. Anina gaidin joint operation wa jaz. Yau anina gaidin fi mahal wahid asa fi gaba hina. De yau de. Ai ke kënë paani cɔl Bil Nyaŋ. Cär Maram. En ka rïïr wɔ thïn. Ku acï naŋ kë cï run ke diäk man ku ɣääp. Ku aceŋ paani cɔl Cär Maram. Aja kuc, akuma ye wɔ nyic man ka ye wɔ kuc. Wɔ ke bɔ̈ wɔ bï pur. Wɔ cïn pïu, wɔ cïn ye alam thiëëc. Dhiëër ë wɔ cam. Rɛw anë wɔɔk, cɔk anë wɔɔk, aman thiin acïn cɔŋ dïït ber ku wau. Rau dak ke cak ŋiɛ̈n tënë. Akën luɔɔk. Akën luɔɔk ku ka diäŋkua acï luɔɔk. Aka yuk kek thaal, ke nyieny ayuk lueel, yïn akuma da të nyieny yïn wɔɔk de, ku yïn miɔc wɔɔk makana de. Makana de niɛn ë guärë, yɛn wɔ. Miɔc wɔɔk dɔŋkï, yɛn ke wɔ. Miɔc wɔɔk ka ke mi mïthdi. Can wɔ naŋ ka dhil rɛɛc kuɔn cuk ke bɛ̈n dhiëth tënë ku ka kuɔn ke bɔ̈ ke wɔ. Miɔc wɔɔk thukul de. Acan luɔi wɔ support de cï man en wɔ ke support de akuma da. Akuma Kiir Mayar, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Cɔl Deborah Tïr Ajï. Mïthkuɔ, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ku kë miɛt piɔ̈nda, kë lɔn wɔ ke yök roŋ, ke ye rok, roŋ col cï a cut, an de bɔ̈ pɛɛi bɛ̈ɛ̈r ke ye nïn diäk, en ke bɛ̈ɛ̈r wur tën, an kën bɛ jäl. Ku kë cän jäl aya luel a tënë, ee tënë kɔn niɔp, cän an cï niu pï man tän tën an cï cɔɔr. Ku të diɛ̈n de ya la thïn aliu guɔ luel ɣɛn an bän nɔm wɛl pur thar, kë cï jäl a mic kë la man köölë, ee wɛ̈ɛ̈r akëm, ee wɛ̈ɛ̈r pïu, ee wɛ̈ɛ̈r tawun abï wɔ cï ɣär cuk ber ba lëu, cïn ka ku ca wei tiɔp yic, acï Nhialic du ke yen yïn, kë të bïn ke guɔ̈ɔ̈r thïn aliu, wɔ cï nïn mum. Aca jäl bɛ̈n de yïn raan yöku wën dhiëthku, ke yïn jɔl wɔ ŋïnde, buk ba lɛ̈k yök. Cän wɔ cïn yök, wɔ cï ɣɔn. Ana gi faga kede kede. Ai. Kede kede kaman ita gi zara. Ana gi zara kede kede, sala fi ajat ana gi zara ze gudura sunu ana gi zara. Asan taban ana ma indu guwa, asan zol bi gum ini ru al arif medina ma fi guwa. Kede kede gi amulu ini kaman fi Bilnyang. Ai. De ana gi amul ta ana ta asuru, ita ja fi sukul, taban ta bi bilu be moyo, ta ba asuru. Zaman ta sukul lisa, ta ba amul. Okay. Ai. Ful wenu? Ful fi Paul? Paul, Paul, ful, ful, ful fi jua. Okay. Darin ayin ful. Mabruk. Ful tai besi, lakin ajat dailin yau tirab mulata. De fi godora, fi bamia, fi cabbage, fi aja de. De shunu asa? De godora. Ku de? De kada, de aja de. Korofa. Korofa. Yala de cabbage abi rosal. Yala de? De bambe. Bafra. De bafra. Ai, bambe ya daginta. Mabruk. Okay. Mabruk. Isim tai Lucy. Isim tai Lucy Ayo Tigong, Pajok country, Imotong State, Equatoria. Ana jama jurub tai, ragil tai mutu. Ana rudu jande, ana jama ma miskin tai. Ma rutan. Abino kany, abino gi peko para. An Acholi. An Jennifer Tigong. Abino gi peko para. Abedo amangmang. Apuru gi cinga. Apuru acamo kwon. Bedo para lit dog cwinya. Abedo kany gi peko Lubanga ma miyo. Abino aye jande, abedo kany, adonyo i kongo, amato kongo matek. An en ma an aloki. An Pajok, Panto, ma mi Palio. An en Ayo Lucy. Alok kop adwong, alok lok par weng. Kop bedo ka lok ba tye kany, wubin bota, abino botwu, alok botwu. Cwinya cwer cwer mo ma abedo ni. Lok para tum, alok lok, omiyo bota, wanongo ngom mo kany, omiyo botwa, wanongo ngom mo kany, lopoko, lopoko. Wanongo ngom, lomiyo plot, plot. Anongo mo kany, kon an abino, acito botwu kuca, akelo, wabino, abino apuro bel mo, wacamo. Ka apuro bel, wacamo, wacamo. Lutini para, lok mo pe, lok mo marac pe. Omera, in iket cwinyi madit. An abino acamo Christmas maber. Adek ŋa? Ye piu ba ke la dek kaka? Cin dɔŋ ki tɔ? Okay. Tɔ thukul? Yïn cie gät? Thukul aliu? Yïn bɔ̈ tënɔ? Yïn bɔ̈ tënɔ? Ɣɔn bï yïn tënë? Ɣɔn bï yïn tënë? Yïn bɔ̈ Uganda ka yïn bɔ̈ PHC? Yïn bɔ̈ displaced camp? حياة بتاعنا هنا في جبل بلنيانغ، بلنيانغ بلد جميل وبلد سمح. يعني إحنا مبسوطين فيه خالص. في زراعة، فيه كل حاجة في بلنيانغ هنا. الناس زرعت وفيه بيوت وبنوا ياهو رواكيب هنا. بس مشكلة بتاعنا هنا مشكلة بتاعت موية. يعني الأبيار هنا لما تتحفر موية، الموية بيطلع، لكن بيطلع حبة وموية قاعد يكون أغبش. فيا ريت هم يقدر يوفروا لنا مضخات، يوفروا لنا مواسير، يوفروا لنا، يعني، الحياة هنا عشان يكون كويس، لازم يكون في موية، لازم يكون في مدارس، لازم يكون في مستشفيات، لازم يكون في حاجات اللي بيخلي ناس تجي هنا عشان الناس تجي تستقر هنا. المنطقة دي سمح للسكن. وإحنا قاعدين نقول لكل زول اللي قاعد في جوبا واللي سامعيننا إنه بلنيانغ ده بلد كويس شديد. إحنا قاعدين نستدعوا كل أخوان بتاعنا وأخوات بتاعنا هم يجوا في المكان ده ويسكنوا، لأنه المكان ده كويس. طالع لأنه إحنا شغالين بيدنا، قاعد نزرعه، ونحاول نمشي الغابة ونجيب الحطب، نعمل فحم، نعمل حاجات كتيرة. وهسي انتوا طولتوا بجاي من جيتوا من خرطوم؟ يا، من بعد الأحداث إن إحنا جينا هنا. أحداث بتاع مشاكل بتاع هسي ده؟ بتاع الخرطوم. أوكي. So, hasi yani, intu, risala bitak shunu le hukuma bita Junub Sudan? أنا بتمنى حكومة جنوب السودان يساعدونا في كل الاتجاهات، ما موية براو، يكون في مدارس، يكون في مستشفيات. يعني عندنا نساوين صغار هنا قاعدين يحملوا بيلدوا، يكون في صعوبات عشان توصل جوبا أو توصل ماباو، ما في مواصلات زي الناس، ما عندنا إسعاف، ما عندنا، يعني حاجات كتيرة ناقصة عندنا، لكن ربنا واقف معانا. نحن بنشكر ربنا في نفس الوقت. حاجات كله في بامبي، شنو حاجات ده كله، بس مشكلة في موية بس. ما عندنا مشكلة تانية. Nagis, ngono ga nagis ki yang no ga inye. Yiga i donki. Yiga i mustashfa. Yiga i sukul. Kene ngo yiga i nyenye, ku kaman yiga i kanisa ni kan kikitai. Yiga i nyo, yiga i masama. Kene ngo nu ga muhim ki yang teliku. Kwes. Muj dongo yen karen ki odi ka na lungadi Maria Ija. Kuma tat lu bulok lo lungadi Daniel Matiop. Okay. Ai. Dun Pakol Garbi. Ai. Okay. Matat lo bulok lo lungadi Daniel Matiop. Okay. Biro buburi koime. Eduardo berani gaja, abangbe, adora, adora, lakin buburi koime anambira. Engana gisi berani. Tambai. Kenisa ate, madarsa ate. Ngogo ya dwa berani. Ani chol Malual Bol. Pana etwi. An man Junub Sudan te. Kë ban jam thïn apɛi. Wok ade ka juëc mam wok, wok acïn thukul tënë, ee kë mam wok. Wok acïn pïu, ee kë mam wok. Asa pïu aca ke tïŋ. Ade tënë ba kuɔny wok ë pïu, ku jana madaris be mïth kï ka ca ke tïŋ tɛ̈n. Acïn pan abun. Ka piɛth bï dɛk kënë wënë. Ata akuma da thïn, ka piɛth bï wo kony ë thukul ku jana pïu. Masur, cɔl na masur dan ë guɔ̈t piny, ka bï tëdäŋ na bï wo kony. Jana madaris, bï madaris bï la tueŋ. Cïmën mïth thiny ada mïth Junub Sudan, ku acïn pan abun. Wek aca leec apɛi, bɛ̈n ca wek ke bɛ̈n bɛ̈n. Yen, an man Junub Sudan, paan Tuic Mayardit. Yani kën wën thin nyɔr kën ni ma bɛ beric. Acan pïu. Acia mushkila tën wok apɛi dït. Cïmën yïn, yïn ë jat nin ala bä saa wala saa 2 ke yïn bï paac. Ba la yɔ̈ɔ̈k pïu. Ku pïu acï ke la yɔ̈k. Dɛ̈t ë kek rou, cɔl pan abun, yen ë ya baai. Asa cuk wel mën ke ye gondo ya tïŋ yani, acïn manazama wën ala ke ye bɛ̈n, can bï hala tɛ̈ kac ke thïn, bï kɔ bɛ̈n aya tïŋ. Wek na cak bɛ bɛ̈n, wec pïu, acak tïŋ tënë pïu, të cï cath kek thïn, apath apɛi dït. Yïn cuk ke leec, shukran. Lazim shurta je misak. Na kuna gaid fi Maram, ma indana ayy mushkila. Rais bitana ya Salva Kiir. Ma indana rais tani shunu fi Junub Sudan illa Salva Kiir. Ana kuna gaid fi Maram, ma indana ayy haja. Bas banagod fi Maram, wa ma fi ayy haja. Lo fi ayy mushkila, nas ta Maram gaid yal gaid mana. De yau shunu, de yau rais ta Zun. De yau rais bitana. Ana ma bakalam katir, wen ana sim de je misak. Good evening. I'm Deng. First of all, I want to appreciate the president of the media, because this place is out of Juba. It was established recently by a team, Abraham Ngong, Engineer Ngor Ayuen, Comrade Akech Mawel, the rest of the team, as you can see, and some of us, they are not there. This place was established only in the hope that we will settle the IDPs and the refugees that might come from East Africa. The refugees are yet to come, but I believe around here we have got a good number of IDPs. They are coming from very many places around Juba and around Jonglei State mainly. There is nothing beyond agriculture. If you are to farm, if you are to live, sorry, if you are to provide yourself a good life, you might start by farming. So what they need from here, what they are asking the government, are a few things. One is the security, and I still need to appreciate part of the government, especially the security unit that have provided the police, members of the national security that are here, and the army. They have been around here, around Maram, around Bilnyang. I remember from 2024 up to now, the government is with us. Only that the water is not enough. If you can see Maram is still, there is no much, or there are no much people that are living here, is because of the water. They need water for agriculture, they need water for life, daily consumption, for example, if they want to cook. Now they go far away to fetch the water from here because the water holes, I mean the boreholes are far, are somehow scattered. So they are asking the government to provide more facilities, especially the water. They are asking the government also to put more members of the security and the seeds for them to keep farming different varieties, because the land here is fertile, very good land indeed. So this message might go to the Ministry of Agriculture, because these are the people that are responsible of the national plate. They are the one to provide the public. We have seen the suffering around Juba, around South Sudan, all. So we are urging here the member of the public to come out and farm. Come to Bilnyang, come to Maram, go around other places around Juba. There is no much insecurity around Juba if you are to farm. So I want to congratulate Comrade Abraham Ngong with his team that have come this way. If you can see, if you move around here, you will see big farms. Big farms, around 200 by 200, 300 by 400 meters. We use the word fedan. Some people have actually farm around 30 acres of fedan. Some people don't understand what fedan is. Fedan is about 60 meters by 70. That is one fedan. And if somebody has cultivated over 30, over 40 fedan, that person actually owe us an appreciation. So this is the message that I want to pass to the government of South Sudan, and particularly to the Minister of Agriculture that is responsible of food security, because there is so much hunger and so much poverty here. And this is the only place where you can get rid of this. Come out and farm. So this is what I want to say. And thank you so much, Abraham Ngong. Thank you so much, Comrade Akei. Thank you so much, Comrade Gai Nial, for maintaining the center for so long with just few people. Now you have got good number of people that are coming, and still, they will still come. I'm even here. I never knew one day I will be here. So it's an appreciation. Thank you so much for hosting this small activity. And of course, today, why are we here? This is one thing that I need to emphasize. We came here to harvest one of the farms that belong to this engineer called Ngor Ayuen. He has brought people here to help him harvest some of the, I mean, the sorghum farm. I believe your farm is a sorghum. Yeah, a sorghum. Something we know it in Dinka, rau kec, rau kec. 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 It's a variety that is not yet known to me, but it's one of the sorghum varieties. So we are encouraging people because this is the only way to live. And you can see it's being displayed here. This is kec. Yeah, this is kec. It's a bit hard for the insect, I mean, birds don't take it. Birds don't take it. It's a little bit bigger, so if the bird take it, it doesn't go. So it's a good luck for us to start farming, to get rid of the hunger here and poverty. So it's a blessing to all of us here to have such a variety that is so free from animal and free from very many other things. Thank you so much. So, Chairman. Thank you. I will show my happiness now. How do you see, my brothers and sisters? This is what we need. Kënë yen ke kɔɔr ku buk looi. Instead buk jam kë cïn kë kuny ke wɔɔk. Luiku paanda buk nɔŋ ka camku. Ku läŋku Nhialic, ku akumada, ku wɔ tiit cï man në cïn bɛ̈ny lueel, bï cïn insecurity, yen ke kɔɔrku wɔ Junubin. Ku buk luui ciinkua, alan ŋö kë looi ciin raan, yen ke muhim jidden, awär kë cɔl ba dɔm mɛ̈ɛ̈, awär kë cɔl ba la lim tɔŋ mɛnhkui kul yom. Thank you. I'm Jacob Gainial. I'm the zone chairman. Yeah, good evening, morning, and afternoon, everyone. Hello, viewers. So my name is Machoko John Ajak. I stand before you here serving two positions. One of the position, I work as Food Security and Livelihood Officer in the Ministry of Agriculture, Directorate of Rural Development. That is one position. Another position, as I stand before you, I am a CEO of Bilnyang Marama Nursery and Primary School. The director, I mean. So I serve these two positions, and I do live in Bilnyang, yeah, Bilnyang Maram, and all I have seen, yeah, everything is working well. As you can see, this type of sorghum that we have, it is new initiated kind of sorghum that has not been there before, but it has now initiated, it has now come to life. So we are very happy about this. And as we can also see the way we, according to the person who is here, so who knows the context of this area. In fact, this area is more for agriculture. It's fertile land, and most, whatever kind of agriculture is being practiced here. There is cereals cultivation, and also vegetables. So all are here. And I'm very happy that there are some people who always visit us, especially from the Ministry of Agriculture. So, like on Friday, we will be having some visitors from the Ministry of Agriculture. That is the information that I have come today. So I went to them today. I was in the office. I've just come from there. So they will come with some students from University of Juba. So that is one of the things that we also need. And we will be happy, like, when they come and maybe share knowledge with us. On behalf of the school, Bilnyang Maram Nursery and Primary School, so most of the children who are here in this school are paid through this agricultural thing. So most of the parents used to just harvest these vegetable things and send them to town, they sell. After that, they come and pay for these children. Not only vegetables, even these cereals like groundnuts, at times they even sell this sorghum in order to pay the school fees for their children. So we are very happy for that, and that's the reason why we encourage people to at least keep on with this kind of practice. Agriculture is a key here, and we would also need other people to at least, or intervention from the government, not only the government, but also from the organization and helping partner who is willing to at least see us in this area. So up to here, I beg to stop here. Thank you so much. Bär bär Makir, athɔk amiɔr ë kuɛɛr lith buŋ de Makir ku taŋ arɔɔl, ca puɔi la tïn ë mɔu, ya Makir jɔl ë mɔu. Buk ca tïr arou, pa luel womdiɛn awän. Mɔr abelu, mɔr abit jök, mɔr ma mɔr aluaŋ yuɛn, de ma bïr deŋ awei. Thiëëc Nhialic pïïr. Amin. Wai diäär ke Maram, wai diäär ke thiëëc cï Maram. Thiëëc Nhialic pïïr. Amin. We cak muɔ̈th we piny nɔm ëbën ëköölë. Ëkööl tem wär rɛɛu kuɔ kënë. Amin. Yïn raan tɔ̈ Juba, ku cï wɔ ŋïn të tɔ̈ wɔ thïn, ku wɔ cam rap, ku wɔ cam bap rɔ̈, ku wɔ cam thou, acïn kë cuk cam. Kë yok lueel man jiɛɛm wɔ tënë, ayok lueel bɛ̈ny puɔ̈ɔ̈r. Kakuɔn cɔl taratar, yen ke wɔ buk puɔ̈r juakic. Wɔ dɔɔc, wɔ cie diäär thii. Ku man tök wɔ, wɔ cï Nuɛɛr piny, wɔ tiit mïthkuɔ bï bɛ̈n bï baai lieu. Bäk mïth ba baai bï lieu. Cï man wäär ŋöör, cïn e them. Cï man kɔ̈k kök, cï man gäi nhial man cï yiën baai, be muk. An cï ber jam ŋööŋ, yen ke yïn wɔk paanë. Ɣɛn, wɔ kɔɔr pïu, wɔ cï yal. Në tök wek we baai, ke wɔ cï yal. Run ke 3 ke wɔ cïn pïu. Ye yic buk bɛ dek nyuɔ̈th wɔ kɔc Salva Kiir Mayardit, ku baai ye dɔm. Yeŋö wɔ ca dek nyuɔ̈th, ku we pïr, ke we kɔckuɔ, wɔ cï yal. Tom de man cï wɔ nyuɔ̈th baai, kën Ŋɔ̈ŋ Manyuɔ̈ɔ̈n, acïn kë yïn ke wɔɔk. Nɔŋ dɔŋ kë tɔ̈ röör, cïn wɔ miɔɔc ca diëër buk dek. Apiɛth buk puɔ̈l wɔ dɔɔc cï baai ku bï mïth lɔ no. Ku ayuk tiɛɛr mïth paan. Atiɛɛrku mïth, ku ka tiɛɛrku akuma. Yïn ya nyic piɔ̈u yïn akuma, yïn tom bɛ̈n alä ba luel ke tëdiɛ̈, ku yen ke tiɛɛrku ke wɔ cï dee buk yiëth ya. Buk lɔ no. Yïn cï piɛth acie. Yïn acäŋ muk wɔɔk, ke wɔ cï dhiɔp. Yïn acäŋ dhiëthku, ke wɔ ë mïth, ku agut buk dhiɔp cï manë. Yïn cï kɔc. Yïn ya yɔ̈ɔ̈k alä. Yen ë piɔ̈u dööt ba wɔ miɔɔc pïu man mäi, ku tarater, buk rap juak. Bï ke ya laar ago yï wɛ̈ɛ̈t wɔ cï ber jam. Wɔ cï puɔ̈r gam. Bï ke tarater. Wɔ cï puɔ̈r gam wɔ dɔɔc, yen ke kë wɔ muk wɛ̈ɛ̈r a Bor. Yen ke wɔ muk acïn dɛ̈dɛ̈ndë. Bil, ku cu yï nyic ke wɔ dhiɔp. Man ca lɔ ca la nɛ̈i nɛ̈i. Ee kërë bil. Ee kërë bil. Kuɛn cï yal. Wɔ cï yal arëët. Yen wɔ cï baai cath. Ku ka cu tiɛɛt. An bï kɔc cï tëër yen ke wun ku wäär ku jɔŋdït ajek. Amin. Ku ɛn cɔl Mary Ajɔl Lir Jöŋ Roor, ɛn Yecu gam ke duluäŋdiɛ̈. Amin. Athiɛɛi Nhialic pïïr. We cuk muɔ̈ɔ̈th kɔc ke Nhialic. We cuk muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Akumada yïn cuk muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Akumada cïn wɔ bɛ̈ɛ̈i piny ë Maram, ca liep thok, ke paan cï röörkuɔ thou, ku acï mïthkuɔ thou, ke ye pan nɔm de yom, acuku bɛ̈ɛ̈i ɣaap rin ke Bɛ̈nydït. Mɛn cï wɔ ye ɣaap, mïth ke Nhialic, yen ë we piɔ̈ɔ̈th dɔ̈ɔ̈r. Akuma yïn cuku leec. Thaa cuku dööt ë wo kënë ke tɛm röt. Wo tɔ̈u paan adu, ku wo ŋoot agut cï thaa kënë, ë wo akumada yeku leec ku Nhialic. Aye lueel wo dɔɔc ni tin ke pën dɔɔc bën, aye le dɔɔc ka bï ke tem röt. Mïthkua mɛn ke man ku wo jɔ rëër wo thɛ̈t wo thok ku kɔc kɔ̈k aa dek mïth. Ku ke pën mïth cɔ bɔ̈ aye lueel ke paan bɛ̈ɛ̈r. Ee dɔɔc bï thou wo cï ke maan mïthkua kɔc tɔ̈ Juba aye lueel bï wo nɔ̈k. Mɛn cï wo thaa dïïr wo kï wo muk kec, raan thɛɛr kuarkuɔ. Yen ë tëë dhiëëth wo thïn, agut cï ke bänydït tɔ̈ Juba. Ake ye märken ke pur ku wärken. Acïn kɔc ke muk yï wɛn, kɔc ke muk pur. Ai dɔɔc dït në baai bäkë Maram wo cïk wo kën thou. Wo pïïr. Mïthkua cï wo gël, akumada cï wo gël. Thöl baai cï wo muk. Cïn wɔ yiën paan ku bï akuma ŋɔ̈ŋ de Manyuɔ̈n, bï en wok roŋ. Ee kë piɛth arëët. Ee kë piɛth arëët, wo la piɔ̈ɔ̈th yum. Wo ya akuma yeku leec, buku paan ë cieŋ. Ku jɔ wo kony yïn akuma yiën wo kak riɛɛr. Yiën ke wo kak riɛɛr miɔc mïth. Ade mïth bï ŋɔ̈ŋ bï ke met. Ke cɔk la tueŋ bïk baai gël, bï baai puur. Wo dɛŋ piɔ̈ɔ̈th puɔ̈ɔ̈r, wo dɔɔckë, wo jɔ riɔ̈ɔ̈c. Wo jɔ pek pan nïïm thii, nïïm wuthar ku baai ni roor paan piɛth. Paan tɔ̈ rap, bï rap luɔɔr rɛp dït nïïm. Wo tɔ̈ liɛɛt ku wo kën tiɔp akën ku dëër. Akumada miɔc wo të rek rek bï ŋɔ̈ŋ Manyuɔ̈n bï geeth ku bï jɔ tɛ̈ wo. Bï jɔ tɛ̈ wo, buku jɔ ya puur. Wo cï bï amuk yï wɛn, wo dɔɔc wo jɔ röt gam. Yïn ë daai tɔ̈ Juba tïŋ wook. Lɔ daai ë wook alë thëi të cï mɛnhdu talapun liep. Wo pïr ku wo thöŋ gup. Acïn kë ye daai loi aŋuɛm. Ee bï daai bï mɛnh ë nyande muk ku muk mɛnh ë wënde kek aŋuɛm ke. Duɔ̈kë rëër Juba ba we nïïm an nai abac. Bäkë buku baai bɛ puur ku buku baai thöc. Baai kï ke ŋoot tueŋ, baai akën thök, baai aŋoot. Mɛn ŋoot ë baai konyku akuma. Yï wɛn acï wɔ maan, wo cï ke maan. Ŋɔ̈ŋ Manyuɔ̈n yïn cuku leec rin ke Bɛ̈nydït. Ɣɛn raan jam tïn, ɣɛn ë daai dïït cɔl Martha Akeny Mel. An gam Yecu Kritho ku ë Dulueŋdï. Thank you very much, Tirap Media, for your tour in this area today. You make a good program and it is good assessment to assess IDPs and returnees in this area. Of course, these people, they have came from various parts, Ugandans, Kenyan, Congo, and Khartoums. And they want, need water, security, school, and health. These are the things that are commonly needed in the area here. In terms of food, thank God to our president for the security that he provide. You have seen the national security, and you have seen the police among us here presenting his view, and we communities, we are presenting our views. So, as teams, we stand as a voice of the community, particularly I, James Ngor, who is a technical engineer. It is my day of harvest. It is my farms which has been harvested today. This one, the idea, we want to strengthen the community to grow the economy of this country. We have a fertile lands for agriculture. We have hand, we have people. No land without people, and no people without land. This thing you cannot get without people. Secondly, the ideology, we want to transform the mindset of our people. These are the ideas. And mindset transformation, it need agriculture. Mindset transformation, it need love. It need sharing. Meaning that those who are in the Maram, they are sharing things. They love each other with commonality. They stay together as a good community of 64 tribe. You will find Nuer talking Nuer language. You will find Bari speaking Bari language. You will find Acholi speaking Acholi language. You will find Dandi speak Dandi language. You will find Shuluk speak Shuluk language. And majority of 64 tribe, Murle is there. So people are very happy, except the case of water. We are appealing to Minister of Agriculture to take a message of farming, to prepare earlier January and assess the location to see how his people will progress. We need his team to see his team here. Firstly, we are appealing also to some school which has been opened, to take the children or the student to agriculture for easy practical, including University of Juba and the others various university here. We need them to send the team to make assessment. This is how the people will learn. No single school came here and make assessment. We don't know how the people, how the student make practical. Because every practical could be done through seeing, through practice. Madiŋ na la wi̱i̱, amɛ yɛ thorɛ Junub Madiŋ na la yawro. Kɛ ya yök kɛ diɛn ban piu dek, Junub Madiŋ na la wi̱i̱, amɛ yɛ thorɛ Junub Madiŋ na la yawro. Kɛ ya yök kɛ diɛn ban piu dek.